Pacifica, e te ona me asuka, I lau tele tele mai whaamawa tonga, hula hula mai a hoi tae mana ia. Sui! Sala ia, so so mai se I ta fia fia, I le siva tunu le Pacifica, e te ona me asuka, I lau tele tele mai whaamawa tonga, hula hula mai a hoi tae mana Temele, ume temele, mama mama ya ume temele, mama mama ya ume temele. E toi whaafeiloa I ma whaatalo whaatu I le paia o Samoa o lo o mai moa ma whita tāpua I mai I le nei vaenga o le aso. I le toi whaawawina le nei o le tautua lo whalewa lesi o le si ufufonga o le tai o fau I le tala whaatai o le ai o Long Beach I LA, California nei, tālofa lapa. Ai tātou tele I o la I lau te lenga fo I o le tautua I le nei a fia. Ai ave ia le nei a vanoa. Ma tau te wha maulalo atu ai, wha malulu atu I le pa ia fo I o le mai moanga. Ai tainane o lau whita tāpua I mai Samoa. Ia ona o le motu sia ai o le tātou whelo inga I le teme o mamai. Ona o le toe tau whaaleleia fo I o vaenga o masine o le ni o unanga. Le ala ua mae a ona toe te pena ina ia mauturu malelei. A wā sona atoanga e lelei ai le tātou vānu no fuai lo tōpa ia a la mātou tau tua fo I. Ia o le nei la ua toe so mai ai le tau tua I le nei vaenga o le aso. Ai mātou te whaafeiloa I mwhatalo whātu lo tōpa ia. Ia mo le nei vaenga tālofa lava e whaafeilo e tuai le nganga whaaloalo ia e le whaatasi mai foi o wō ma paanga e masani ai e pe ona iai le aso ma le aso e whaatalofa tuai le toi whaatasi mai o le uso ia Nathan Paso lo mafuta mai lo tātua tunuu e le talawhātai o pia e le ngata I lea o Enrico au seunga hiku pai Nia en tuole ngaoi, Katie Crichton ala timu, tālofa lava, e lenga taile o whale iwa nu mia mai awa, e whatalofa atu I le fionga ia ngal mare mana sa salu taitu ave e sau, o le sunga ia whaitau tango, tālofa lava, marol so I fua manuia, le fo uto e mafuta mai, le whailau tusi o tausala la le lei, po tausala fia klopo, te whale tua ia talapeli, tālofa tala, Julian Stowers, ene liko au seunga o le ua whailoa I mai malo ngā lulue ma le tātou porkalame mātongo fia whaamanu ia tupele atua, maua loutou malosi, a o le loto mātala e whaatino ai tiu te mafua māno le saunua ene liko, whaaftei tele lava I le tāua fo I o le whailoa I mai. E whawhailoa e tu fo I a e le tomaita I a ein simanu, tālo whalava ane, e lenga te leo vai tu moe wo toe mafuta mai malol so I fua manuia vai I upeti whatilua ia e whape fo I on whawheilua ia tu il whatismail tu mai tai whaipule o le whitelainga ia fia ui vi taua toa lima malol so I fua mata pūlenga ta mate tālo whalava e lenga te leo o rani seu mali I sangale tālo whalava malol so I fua manuia lo tōpa ia Vui tu moe, beautiful background, seki lava master e marole on sa I oi. O le tau mawhai ale ai, watu nai wa ainga fo I lau whanua o lo tātua tunu. Ai pauare vaenga ia, o le maua le mātaupo ngā whea lea fio anga lea, e le manatu o se ai tutonu Amerika Samoa. Ia, ai, o le pauare na o le tūlanga e, ia ai tonu ai fo ila ma se isi va ainga e pe ona sui ai le nei fiafi ia o se va ainga le nai le ai o Long Beach ia e pe a mai a fo I le ata o lo tu atu ia ona uto mai mo fo I le ia le ata le na o le ai o Long Beach pe a tau fiafi ma o I le po e fa felo e fo ia tapunu anga vale o lo fa ma futa ma fa mai ta lo fa tapunu nisi ona mika ta lo fa lava le o whailo I mai le whitalenga a whiaui, a whitaitele a whiaui, ala toe ina, ao papali, a reisa whaia, tā lofa, ma lor so I fua manuia, a whitaitele lava e lo tau whailo I mai. Ia, lenga te lea, ia o le whaafeilo I atu ia
le fatis mai o le fionga ia sa au taloto o Brown. Ia pe atu sai malo finangalo sa. O fitaui ma le nei taimi. Ia e ui lawa fo ina longo fa fo se ia tu lawa fionga ina nei la fo mai se sala. Ia ai o le aso finangalo e mau statu filo inga se taimi o le nei aso ia po se aso o le vai aso pe atu sai ma finangalo. Ia ai usimari fa fonga o le a tatu fo se isi a tatu pese le o vivi inga fa langa nu. Ina ia mautu le lei le toe te pena ino finangalo ia e sa afi ai pea i whātunga whao na pōla ia e te nane ua whaingoa ino whātunga whaaleanga nuu si mai lan whaafonga i le tātou pese. A tonu o le nā ua whaamaria ina fōi e le nganta o lautou whaafonga anga. Ia a o le sila mai moa mai fōi. Ia i nā iata nā o whaafia ngā o whai pese a lo tai. O le pese le nā le fio anga o sali lua i whale alili. I
taurumanga fo'i o le whamanatuina o le fu'a Amerika Samoa tuila manua i le tausanga i luafe. E wia au no o faisi umi. Ia ai e matango fie lava. E pe ia au na iai fo'i sa afinga e te nane fo'i o moonga. Ina ia au ani ta whea atu lea tū ma lea fo'i anga no tātua tunu. E ala ia na whaafia fianga whaaleanga no. Le fo'i la ua whaailoa mai e le whitalenga a fiaui. Ia e moni ale tau mate. Ia e pise i ua whai fo'i si loa o wa mamao ma le tātua tunu. Ia ua whaale maa aina i mao ta fauna e tūla i mai le fianga o vailoa. E peila o na whaailoa mai whitalenga fo'i a fiaui vi taua to lima. Ia o se tasi fo'i ua mamai o le tātua le tio nei. Ia o loa fion papa au i le nā fo'i tūlangi. E whatalo whātu ia mātua i whale ese, po o matua i whale ese, Suasua ale. Talo whalawa i lau tō whāsu e foina from San Diego. God bless, whaftai tele lava i le whatasi mai e lenga te lea o le whailoa i mai matua i whale ese. Le nei vaenga o le tautua, lo whalewale siu whonga le tai o whautangi tō minisi o tō e mafuta mai mālo lava whaftai. E whapena fo i whaletua o reisa whaia, mālo se fua manuia i lo whtelenga se fuaina, mālo le whaamalosi, mālo le tau atai whaatalo whaati fo i la itis, songa le whaatontu i la e pasuam, mālo le tautua atinu. Manuia au nanga mai vaivanga o le neipo lo whaatu, whaftai tele lava a reisa tusai o le whailua i mai. E lenga te leo tau anu ngā tolo ai tālo whalava, sa vea keti tole a Fualoto, Melvin, Irene, Fau mui Mareko, Marol soi fo manuia, Edwin Tinitali, Tawali i vai, Oka lango, Sofa i sulu, Ben Pi vai, Talo falava, Marol soi fo manuia, Marol whaftai vai, ioi, o le sialea vaenga mata ino o fai pesi te tele whapea, o le ono mea o le fuataimi, ia po le whaaluma pe o nga ngana i fo inisi vaenga o motu ai nā o no tātua tinu. Whaftai. Ua mafuta mai a tamatai a Cassandra whaamoe, le ngatai leo supatai tai lua, tū lau. Mālo so i fōmanuia, whaftai tele lava e lo tō whatasi mai. Motu sia le tātou mafutanga i le teime umawai, ia a ua oli mai tātou whaalinga whaapisinisi o vaenga lea, a awharale tū lai lima, ia o nau tō whaafonga mai lea, ia tātou whaalinga whaapisinisi. Tā leono, o le ainga fo'i i tala fau o le nei aso e le ngata o le nei atunu ia a o lo tātua atunu i Samoa. Ua mafuta mai a imeleta palo me mea, le ngata i lea o mau salafa, ia le fo'i lau o whailoa i mai a sunga a Melvin, ma lau te whalau manuia, alo whaatu, mai ngā ngaifo le whanga, oi talo whai, ma lo, whafte tele lava, ia, a tonu ua na lata fo i teimi whaai ui o ngā luenga i le tātua tunu a Melvin au le nganga fia ia ono le nā ua sao fia mai ia a tonu ua whiololo le tau tūlanga whainga tāo matangi mālolosi ia fo i le tātou whailoa i le manuia e whaaftei tele lava Melvin ia e tusai o le whailoa i mai ia la atoe awina atu seisia tātou pese le tasi ia a mai ala ia no soa i lo leo tātou whaalinga whaapisnisi.
Ia, tonu ua mō tusia atu le tātou peselea. Ia tonu o loo taum whaipea le tātou insinia. Ia fo ia whaafita auli. Ia mō lo tō whita whaafonga mai. Whaafelo atu Julieta te o uli. O lo whatasi mai. Ia, whape fo i o sua Ioane whanene o toi mafuta mai. Sunga ia Yosua. Alo la whaafitai le ngatai leo tila. Tile fiu teo. Tau sili inu flower dani. Malo lava le soifua manuia. Whaafitai tele lava le whatasmai le ngatai lea. O la Matia Sa, Henry Kovati. Whaafitai tele lava i le whatasimai. Julieta te oli. Randy Krupp. Malo soifua manuia whaafitai tele lava e lautou whatasimai. Ia usi mai lola na whaafonga o tātou whaalinga whaapisinisia o le autou whaafonga mai ai. Le tautua whaiwhaipea le Air Rupios Junior Canceria Market i le Ai o Long Beach o lo o tautua ina o e Samoa i le fitu aso o le vai aso. Te tala i le valu le tai au se ia pa ia le iwa i le afiafi. Whaatumulia le maketi i so se o loa Samoa e te filifili ai. Maua tangatalo Samoa, talo fiti, pusa fai, pusa mamoe, pata mai New Zealand, tanga lauru au, pusa turkey tail, po muri pipi, maua le tau sami vela, mo tātou Samoa, mai le aso wharaile se i pa ia le aso sa. A o le tau sami Mexico la vai e te tala i le fitu aso o le vai aso. Ma nei a fo i ai whai te swing o le tau sami. Io o ma te isi le talo ma le whaspoi masima, ai alo ane i se tau sami Mexico e wha masani ai. Fa tonu se po avela, ia po le size 2 mo aso whanau ma so se aso wha ilongaina. A fia lafo fo i se tupe wha momoli i Samoa ma so se atunu o le lanolangi. A wane ngalo, o lo iai fo i to tonu o le Air Rupios Junior Market, ia le au unanga le Vico by Western Union Money Transfer. Le Western Union malana au unanga, malana tautua, ua loa tausanga. E lafo nei, e maua nei, e uma nei fo i lona wha ngai na manatua e afe ane i le Air Rupios Market malana au unanga le malolo i le fitu aso o le vai aso. O le tuatusi 5 tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. Ia pe telefoniane i le telefoni 5 fa fitu tasi iwa valu. Fesili mo le lipu le Ruben Gonzalez ia po le tamaitai o fou le leisi uawi maies. Malatua le au nanga i o elau Air Rupios Junior Market i le fitu aso o le vai aso. O le ai o San Francisco i le Bay Area. Ia o lo o whaatuina i fo i se tasi fo i walo le atunuu. Se isi fo i au nanga o le anganga tautua lava ma le anganga fi au auna mo Samoa. O le ngata la le tilo a le Sir Winston Funeral Services. Ia mo tātou tangata. Ia au o whaalau tele lava i vaenga ese umalava o tangata o le lalolangi nei. O lo o a fion papa au ili ni stete. Tēnā ne fōi o nisi stete o lo o ia ili ni o unanga. O le whale maliula. Ia mo pisi nisi fōi o lo o atina e ina ai a inga ia tēnā ne fōi le tautua ina o le paia o le lalolangi o lo o autova iai. Ia e le ngata lai lea. Ia o se wha mama a venga tele mo tātou tangata lava ia Samoa. Ona o le taunga tā tele o le fo'i vaenga i ona sauninga ese i mea tau maliu. O le tūlanga la le nā ua e se manatu i le tamaitai a Marietta Luana Nawa Winston ia ma sionali i pūlea ina le kampani po le whale maliu lea. Ina ia whaise fe soasoani mo tātou tangata
aua ua taunga tātele le soifuanga i nei ona pō. A tilo fo'i la i le tūlanga o le seleni e ta pena ai se maliu po se tasi fo'i ua o ainga mai e pele i finangalo fo'i i le nei vai tau. Ia o se tūlanga sili lea o na taunga tā i nei ona pō. O le nāla ua ta pena i ai le Sir Winston Funeral Services se package ua tā ua o le pre-need funeral arrangement. E mawhai ai o na o sia se whengainga mō le wha a mā avenga i se tau e pule i lava oe. A o le umi ia o tausanga e 5 pe se fulu fo'i i lou lava loto whaitalia. O le tūlanga ala ia le company o le whaangai o ina o pepa o whengainga ia a o e lava e whaato ai i ai ma tūlanga uma e pe una iai lau finangalo malie te tongi ina ai le peimeni o vaenga ia. O le wha mā avenga lale na ia e mawhai e ona e te tongi ina se tupe i le masina ma le masina o isi vaenga mātanga o fio lau o nanga lea e mawhai ona transfer i so se whare maliu lava i tu ese o le lalolangi ia e te mo'o ma e finangalo ia e whaatino ina ai to e sauninga o lou soifua i le lalolangi nei ma le soifuanga nei pe a whai i le finangalo le tua e a mi ai o se wha mā a venga tele lea mo alo ma whanau e te nani fo o le lau te lenga o a inga e le lei ale tāpena mamau a wā ua tele fo i lātou e tapa atu e Suasua e kalesia e lenga tei lea o su e ngā tupe a wala ese o car washes i o plate sales o vaenga uma whapena e mo mia ele Suasua a le tūlanga la le o te pena i ele whare maliu o le tamaita i a luana nawa masionali i le Sir Winston Funeral Services o se wha mā a venga le tele lea ina ia maua se wha mā a venga i le taumata ai o tūlanga ana leanga fo i o tātou tangata ia e pia ia le manatu fo e le tai ia le soifuanga ia a o le mea moni lava e le mai loa me tutupu i le isi tūla o mua e le ia la le tā pena mamau ia manu o ia i tātou taimi manu o ia i tātou avanoa mō le tūlanga lea na mia la nisi whaataltani noa ngā tili mō se maramara maanga i vaenga o le au nanga lea ia wala awane luana i le telefoni o le unga ofisa fitu ono 5 tolu maiva ia po langa telefoni fe aveai le tolu tasi fitu valu tasi o valu ua le ngata fo ila i le tautua lea a luana masionali ai fa pena fo inisi o le pa i o le atunuu ia i le aio Seattle i Washington o do ia le company le na o le Sons Production specializing in sound reinforcement, sound system rental, backline rentals ia ma le vaenga le na o le DJ ia mo tūlanga e mana mi ai ia fo i vaenga o le au nanga sauninga e kalesia i sa iringa seleni family nights po le alama tūlanga e tapena ia le e kalesia ia e tainane foi o ua mana onga pe a fai o le aoli mai le tapena ina o lo waso soifua fa manatu ai le aso whanau ia e tainane foi o le lua mafutanga mo le tina po le tamao le ainga o vaenga umana e mawhai o na hau i alif Suasua ma le au nanga le Sons Production e pe o na iai le sunga ia e 20 molona whaletua ia Jennings ausa Jennings nuu ia i le lātou tua le nā o le isi vaenga mātangofie ia a whai o tau sā i lia ni au mea whai whaeiri e mawhai o na Suasua e 20 ma ausa ia i le rent ina o mea whaeiri pe a mia e mawhai fwoi o na whewai a whai lava e a whion papa au i California nei ia e wala aua i ele telefoni ia o na tapena mai lea o le sunga ia e 20 ia ma vaenga uma o la lātou au nanga o tūlanga lana ia whaasota iane le sunga ia e 20 i le telefoni le na 5 le telefoni o le sunga ia e 20 malana au nanga 5 tolu tasi o lua
ia po lisi faatalonoaga e ala i imeli ia le imeli na ua tagatagai ma silasila mai ai ia e pei ona iai fesootaʻiga faanei ona pō o le isi auaunaga a le tamaitaʻi a Marietta luana nao a Winston o se faamāmaavega foʻi lea mo i latou o taufuafua segaluega ae lē a toʻatoa le malosi mea tauseleni ia o le Sir Winston Financial Center ia e oʻa e mafai ona auaunaina loutou paia i mea tau home loans so o se tuaiga loan lava i mea taufale e aufia ai le FHA, refinance, reverse mortgage, jumbo loans and VA loans, commercial loans ia ma po loan tau businessi e fai fo ona tau tua i mea tau fale tau mai ma fale tau watu i vaenga o real estate investment e ma fai fo i ona feso swani i mea tau life insurance so se tu ainga life insurance lava e o iai le malosi o le latu unanga e me se fo i ia fai le ma fai ona maua sau insure ia ona o mea tau le soifua maloluina health issues e iai le latu wanga waa ia e so swani malosi ina ia maua lava se insure mo oi tu se lava foi pe le sau social security number ia awe te poli o lo iai le anga waa ia i latu e ta pena ai mea uma e mana mia ia i lana fisili ia le telefoni le nal tamata ia luana nawa Winston o le tolu lua tolu tasi fitu valu tasi o valu o nai kampanina o lo o tu mai lo latu tau au ina ia fesoa swani mai i lo matou vai ia ua mafuai lava o no matou leo te tele ia i te tonu o tau maota malawa ia masavaenga ese uma lava o lo o tau maua mai ai le nei o nanga o le ua toi sifuru mo leono minute o na tālea o le itu laiono. Ai whatalo whātu le whatasmai o capital wānu tu mō tasi o kale sumu leota ia o le fo ila ua toi whatasi mai le sunga ya Ash Tuna a Liu whafte tele a Mr. A Liu e tu sai fo e o le langolango mai anga le leile atua i le nei fo i whaiva e pe o ne e tau tua inai le pa ia o lo tātu o tinu ia o lo o tau a fiompapa au i le nā stete malulu whaftai. Pare mata se leisa mailo e le ngata i lea o toi whaatasi mai fo i a tau a lai kendo, tau liai e whaatalo whaatu i lo tau whaatasi mai lo isa wha mausili malo afte tele lava wai ma tau tusi whaftai le whaatasi mai e le ngata i lea o le whaafeiloa i atu i le sunga ia whaia langa pa le Suasua lia ta seu, ta alo whalama lia malo le soifua monia ma le langi mamae le ngata i lea o a mafuta mai fo i fonga seunga ma lia masoe isa ako. O le uto esfun mo le 5 minute ia ona tālea o le tulaiono. Tāle tulaiono ia o a tātu talafou ia o ni talafou lava o meo le so. Ia o le auto whaafonga iai ia pe a tāle tulaiono. Ia toi whaawa watu a tātu whaafifianga au whaipesu i filo. Sulu
ita ea o le whaapo ngai sauia o inalo se ito e tau fono fono lo ufatu si ala e sauia o le a ta whaamavae awane ingalo lo walo falea sa fai mao solo vai la foa inile anga sai ane ise maa ma fa ama moto I foa nei le moa na luma ave nile lei fa ata fea o ni o umasei I mauna e mafuli mai se itanumi ai Nei faina tawa o iai o leo langa nei lango nei lo vai vai Sauia o e sungata umai po o ita ea o le whaapo ngai sauia o inalo se ito e tau fono fono lo ufatu I mauna e mafuli mai se itanumi ai Nei faina tawa o iai o leo langa nei lango nei lo vai vai Sauia o e sungata umai o o ita ea o le whaapo ngai sauia o inalo se ito e tau fono fono lo ufatu Sauia o inalo se ito e tau fono fono lo ufatu Sauia o inalo se ito e tau fono fono lo ufatu Whawhiawhianga mātongo whiewe, ale sunga ia sa ia, e peo nau tō whaafonga mai ai, le ni vaenga o le tautua, si ufonga le tai au whau tono lona potu au tua whaasara launga i le ai o Long Beach nei, ia mo lo tō pa ia, o lo whaatasi mai, toes 4 minuto na tāle o le tūlai ono. Whei loa im whaatalo whaatia Jesse whaatau, talo whanama Jesse, maa lol soi fuamunuia lenga te lea, o tua sivi tole a fōa tali timu, e foi laua mau atu ia ua neu toi mau foi ona tāle o le tūlai tolu ia I teimi foi o lo lātu o tinuu o lo o fion papa au ai tua sivi paftai ua la lata foi la teimi mana vai ngā ruenga I lo tui tūlangi malo ngā rurue fei loa ia ni iai te maita ia vai tū moe whaaftai sia to whai ono le niu tā lofa tā whalava malo le soifua manuia ma le langi e mama e se ale matang o fie fo io o le nei aso ua ia le matau atu iai I ua te lea le swinga fo o le tau ua iai le fo launga fo ia le nei tūlangi o lo mātou ngā lurue atu ai ia a o le pisi ala I o lunga o le awala e le ma whaititia o le aso whalaile le nei o aso whaai o ngā luenga I nisi foi o pa ia sa ngā lurue le nei vai aso atoa le ua whaasabaria ia tūlanga foi o le whaai unga o le vai aso ia pe foi la o na iai nisi o I tūlangi le ngata o lo tātu o tunuu Australia ma New Zealand ia o vai ngā whapena o le asto na ile nei New Zealand atu si ia whapena foi ala I le nei tūlangi lo nā aso whalaile le nei ia o tūlanga e pe ona iai le tātou wholaunga I wala nata fo I le whai ungo Februari ia
O lea la ua toe 8 minute ona tale o le i tūlae ono. Ia pea ona whaasilsilatu, tale i tūlae ono. Ia ona utou whaafonga mai lea a tātou tala fo i o mena te tupu ile ne yaso. O porkalame a le si ufonga le taia fo entanane o le saafia le fai oe pe ona o na atua i loutou pa ia. O porkalame mo le toi whaamanatuina o tū maanga o la tātou anganu. E pe fōringa mai la o wa umao na o tautalangia ma o fesoasoa ni atu. Ia tanane fo i o le whaasoa mai o le pa i o le atunu. E ala fo i le whetūwha inga o meo le anganu. O meo tātou tofi. Ia iare manatu ina ia awane i pei tātou o nisi o atu motu o le Pasifika. O lo toe tau saa ilia lātou tū ma lātou anganu. Ua ta whea lava utu o ia fo i uso a Polinisia. Ai le ngata i lea o la tātou vasa Pasifika. O le mo onga la i le nei au nanga. Ina ia whaiso na sao. Ia e toi tala noa ia vaenga. Ina ia au ngā tupula ngālo tātou tofi. Awane i ta whea la tātou utu. Ia pewa o nau tātou mautala. E nisi fo i o pa i o le atunu. Ia ua papenao na tāwhewhea lātou utu e pe una iai. I tala fo i tu ngutu ma tu talinga mai ana mua. O le fale la le nā, po le maota le nā background atu iai ia tūlanga fo i o le au nanga le siufonga le taia fau. Ia wa uma o na tautalangia. A whapea lava o lo o ia vai tu moe song request please tuli esele fili by Life Healing Church mangele. Wale lei. O le sa ili atu la le fili le nā vai. Ia makua ia uka kukudia i le neia fiafia. Wani toi la talata mai a i tātou. Ai o tūlanga lana, o le maota le nā atonu e whaingofia ona o tātou vaia se fale pe o le fale le nā e lānu moana mailo na tāu o lunga. Ia, o le tuainga le nā ua li liu iei fausanga o fale i neo na pou. E le ngata i lona whaingofie i lona fauina. Ai le ai fo i se umi e whaatino i nai na ngā luenga. A o le maota tali malo o la le nai mu mai o na apa. Ia tono o le e lunga o le tātou porkalame ma le mai moanga i le nia fiafi. Nisi fo i sa iai le whaatalitala noa ina o ia fale e pe o nai. A tonu la o lo mantua e nisi. Po la le ingoa e ta ua le fale le nā la poto le nā. Wha la umi lunga o na apa. E pe e vaai atu. Ia pe ua sa sao le leia le alunga o. Ia ai e kofuale kofunga ia malanga skaili. Ai pe ia o folding o fale o le tātu atunu. E wha ofu le leia e pe e la poto. Ia ai e ia la le ingoa wha apitoa o tu ai ngā fale na. Po o le a le tūlanga tauinai le fale le na. A wā o ingoa o isi fale. Ia o a folau. Ia o le mai lola po ngā whea tonu le a folau. A le a le tau o le fale le na e tū mai. Ai e iai lava fo i le isi taunga. O le taunga o isi fale, o le fale utupoto. O le taunga o isi fale, o le fale tau soa. Ia, se a mai la pe a whai o whaafonga mai pe ai a nisi sa iai li taimi fo ina tautalangi ai ma tango fia ai le whaamara mala mai na fo i uia ngā luenga. O mana tua le ingoa le tua i ngā whale la poto le na. Ia, o nai vai ngā na e ao na e le ngata ua umana tala noa ina. Ia, ai o i fo tātou teilo ai le tangata fo i le na matua i sa ausi le lei le whaafafonga. Ia, o lona fia malama. Ia, ma le fia sila fia ina. Ia, o me au iai le tātou nu uma ona tofi. E whawhelo e atu i whatasi mai o tali leo ta whao malo, e le ngata i leo le sunga ia wheleti ki.
fatalo fatu fo il mafuta mai o ene fata talo falava malo le soifua manuia ma le langi mama e fa pe fo fa fe lo ia tu il fatu mai o le fatu ia fo le lisi wow vi maias le ngate le o le tamaita ia lis David Fido talo falava muli talo o fe lo o fatu mai mafuta mai fe lo ia tu le ngang fa alo talo falava tu sivi tole fo tali timu o le fale fa autopoto ia malo hiki asa ia mai tu moe o le fale tani malo mana ia e mawhai foi ona tātou amvele ingoa le nā vai le fale lan moana na le tūma e fale tani malo fo ia ai o le a tātou la le tātou peselea e to e mawhau watile ai nisi fo i o tali ia e whetau le lei matulanga o maota malawa o le tātou tu. Sima le whafo. Pese pe ona mana mia mai ia e loto pa ia maloto malu e fa felo e tulanga fa lalo ile fa tsmayo Ioane asiu le ngataile o sunga ya malo hakai e fa talo fa tu fo ile ngang fa lalo ile sunga ya fa I fata malo so fo munu ya uso fa afte tele lava ile to fa tsimai Fatal fatu fo ia lino a honi.
lo isa wha mausili, whala langa komiti, whale tua matausi. Le mea le, she's better be right, mai ka ilele. Mare wha, ia ok. Malo, wha aftai o lona winga o le ngō lo tātou whale lea pe ona fisili atu ai le itu atu o le whala langa komiti, whale tua matausi. Malo, tau mwhai mai lo isa. Ia, o oela lesi lea le pe attention I kākum ka upu umona. E malo tau mwhai. E whawhelo e atu ia e sau maunga tai tāna whalawa. Malo soi fo manuia, aftai le mafuta mai. Pia ona whailo atu. Tā le tūlai ono, ia leo tela I titi nei le tūlai ono I minute tolu. Ia, o le tau mawhai atu tātou talafou. Ia e pe ona momoli mai a wā a lau tau fi tā pua I fo I mare whaafonga I le ni vaenga o le aso. Ai whaatalo whātou I le whatalenga ia namula uru fiso. Ia, o whaatasi mai ma le tausi a tina pou ono le vasa, malo o le soifua manuia. Aftai le whaatasi mai. Ia o le ata pena atu a tātou talafou. Ia mo loutou pa ia ma loutou mamalu. Ia wala foi le nofo sila fia ai I mea foi o loo tutupu e le ngata o le nei tūlangi. Ia se o tātou tuli mata ia. Ia po o le ale tūlanga o iai. Ia le vevesi ai foi o lo tātou tunu I le lolo wā o le tau. I le nei vaenga o le tausanga. Ia tenane foi o le wha malu ane o savili malu losi mamatangi e fōlinga mai o le a whātia ai le fōlanga lo tātou tunu o le nei mai tau. Ia manisi lau foi o talai ao na whonga iai lo tātou tunu. Ia tenane foi ia o mea o lo tutupu I le nei tala whātai. Ia ma le nei stete ato ai ma le nei tunu Amerika. Usi mai lan whaafonga o tātou tala nei mai Samoa. Fatalo fatu I whaafonga anga I le pa ia man mamalu si o tātou watunu o Samoa o māua mai a tātou whaasaralaunga o le fo I mō o le nei avanoa o tātou toi fiso o ta iai. E whaawhiloa I ma whaatalo fatu ai foi I so se Samoa lava o lala ma pāpā au I so se tafa o le lalolangi ai mai se lava ia I lātou o lala ma pāpā au I tutono o California I Amerika o māua mai whaasaralaunga ale le tio le si ufufonga o le tai au fou ia malo lava le ono sai ai lo mai o le nisi le nei o whaapoponga o tātou tala mai Samoa. O le atumu atu o tātou tala o se tūlanga whaanoa noa o whaalia mai nei ele fionga ele komisina o fisa o sulu whainga I Samoa po le ombudsman le fionga ia mai ava I ulai toma ono le whaatuputupula ia pea o le afianga lea ma le sāwanga mātanga I alo ma whanau tamai tai I totonu a inga I le mau o le whaamasinonga o le asalava se vai aso ma wala wina mata upu e whaatetau I whainga a inga whaamalosi e a fia I le whanau teine. Ua toe whaalia foi e le fionga I le tamai tai whaamasino I a mata tuatanga loa ua le aise pāpuipui o le anganu e te pui ai le whanau teine mai nei a fianga o ngonga e o foi I le au whainga luenga le atua o whoninga mai ua le malu ai whanau teine. Na saunoa mai ava o le tele nau o mata upu atula I mai whaapenei ua tangia mai ai le toe ngā whatia ona tuutasi le ngā luenga I ali I mawhaipule I nei ono po ona e solomua fo I nisi o le I mawhaipule tūlanga whaapenei ma o se tūlanga whaanoa noa tele lea I le tausanga e lua awhes fulmalevalu na ave whaafautuanga ai le malo e ala I se le poti sa tapenaina e se komisi whaapitoa le ala ngā te tau lea ona whaavaina se la I lalo le matanga luenga o tina mata mai tai e ngafa ma le mata tuina o sauanga whaapenei e au fia ai whanau o le atunu o le li poti sa tārsanga ina ai le amata mea leo komiti o nuu mafio anga e le ngata I le mata tuina o nei tūlanga whaapea a o le ngai oinga tala whea ngai e ao o na whai mo whanau ua a fia ua whaalia fo ilai mai ava e le na o Samoa o tū lai mai eile nei whaafita uli peitai e ese mai e lama Samoa I isi atunu o na e ai lo tātou wanga nuu I ali I me whaipule I to tonu o nuu taitasi o I tonu leo ro tupu mai ai le whaafita uli whaapea e foi ma le au whai lotu
e whapena o na sulu iai ia lo tātou atu nuu i whawhita uli whapenei. O le whamasinonga i le nei vai aso e whamata upu o i tu ai ngā sawanga na wala uina i lumo le whamasinonga i le nei vai aso o le mafuanga lea waria e mai ai le nei mata upu i le fionga i le li komasina whapea i foi ma le tamaita i whamasino le fionga i a mata ke li tua tangaloa. O le nei foi vai aso i whaataritana noanga i lungo le televise ma nisi o whaalap tuputonga whapea ai ma le matanga luenga o tina matamaitai o lo o whautua ina i lava o le fofo o le nei whaafita auli o to tonu lava o a inga. E amata mai lava i le tina ma le tama ma whapea no o atu ila na whanau le mafutanga mawhanawhana lea ia ona whatoa amata i loa lea ona toe a tapa le lau tele o le atu no. O lo fai pe la fa taritala noanga anisi o matanga luenga le malo fa pe ai foi manisi o matanga luenga tuma oti ale tato malo e fa tatau lava i se mata upu e mafai ai ona fo ia nei fa fitauli o lo tupu fa afi mai i to tonu o lo tato watu no. O nisi o tato tala na tala lo ia ne le la se pot tatalo fa pitoa mo le kolisi te lo sia ale lotu katoliko i momoa o le taitai o le ekalesia i Samoa nei le fionga i le aki pekupo ala pati lui mata ilinga na taitai le sauninga e te talalo ia i le potu tāpuai ia po le chapel a wā le whaongaina i la o ina le i le ngata i vasenga o ti a kono o Suasua mo lātou whaletua. Whapea foi ma so se tasi lava o tangata lotu e fia a fea le no fuanga. O le nei polo keti sa tau mate umi se teimi e whaatino ai peitai o le wawe whausue ina o le whale na mafua ai mai e loa o se langona o le kolisi e pei ona whailo mai le fionga pātele James Skelton lea ua wawe tino mai ai le nei ngā luenga mātango fie o le whaatupenga ato le nei ngā luenga sa tula i malosi mai ai le fionga i a muangu tu tangata jo a ting malona whaletua ia Patsy na moni mau le fionga pātele James o le tele o whaasosonga ma whaalawe tutupu i tangata o le lalolangi e mafua ona o le lava o le mafutanga le tangata ma Yesu i le Eucharistia. O le tāua lea ma le aonga o le iai o le atina e whapea ale e kalesia ina ia una ia ai le ola te talo ma le whaamoe i le fisosoani mai o le anganga o le lii. O nisi o tala o ta'awilinga o savili sa mata i tūlava e le ofisa o le vai tau o le tunu i le amatanga o le nei vai aso o le asongafua aso lulu ma le poa na po. Na mata i tuina ai ta'awilinga o savili ma te munga te tele na awhi ai le tunu ua mou mali e se atu le ta'awilinga o savili sa awhi ai le tunu i le poa na po ma ua whaatuputupu la ia lona malosi whaatulanga ina ewe ai mawha o le vaenga mua po le category 1 ua whaingoa ina nei o le TC Vicky ma ua ngai atu i motu tutuila mani we. E tolu ta'awilinga o matangi ua pasi e se atu ma mau atu ma Samoa pe tai e toi tasi le ta'awilinga o matangi o loo a ngai mai le atunu le o loo talia i le poa na nei o loo fautua ina malosi ai foi la e le ofisa o le va ai tau le atunu e le lei lava le tāpena pena ma sa oni e le ai se senga o le ta'awilinga leo matangi ua te atu ma Samoa whape foi ma le ta'awilinga leo o loo whaatali nei mai e toe a fia e foi le atunu ia o aso lava whape nei e tele na lui tau ina ai lo tātou whaatua tua peitai a whai lava sa e tau tatai le mo le ala ma pii i lo tātou tamasili le langi a tunu i le isi a whaina ai le o le tau le lea loa o le tau alunga o le whale ia ua te ia kapili elu o sosoo ia au tatalo e fie se lau le neiva yaso ia whai atu ai foi malo lava le tapuai o nisi o tātou tala e tasi le tausanga ma le ono maasina i le whale pui pui o le tina ia senorita malu o le whale Why has Trump i been ona on a molianga tirade ua about wha tasi o le toa se fulu ma le tasi lea sa loka ina mai e leo leo e ala lea i se lātou o se whainga i le whaatoanga marijuana i to tonu le awhioanga o whale atu i le tausanga ua tuana i atu o le tō lua fwoi o le nei tamaitai na tau fia whaatasi mai ai lava i le nei o se whainga
o le tamaitai lo ia le fionga ia nasa iuni sa polu sa tulai mo le o mo lia e tolu tausaga na amata mai ai lenei faasalanga faafalipui mo senerita e pei ona tolaulauina ia le fionga i le faamasino le fionga mata keli tuatagaloa peitai la na talosangaina eunasa i le faamasinoga ina ia toe tagai i le umi o le faasalaga o le ua mo lia nei ona e toʻa valu ona alo na talifua i tau le tamaitai faamasino e leʻi ai se naunauitaʻiga o lenei tinā e tatala atu o ia itua ina ia mafuta i ona alo i le amataga o le faagasologa o lenei mataupu peitai e ui lea na mafai lava ona toʻesea le teleonisi o tausaga manai masina le faasalaga o lenei tinā ona o le taimi muamua foʻi lea ua tulaʻi ai i luma o le faamasinoga e le gata foʻi lea o le vaveʻio e ina e le tina ia senerita o ona moliaga ua totoe mai e nei la ma faasalaina i le tasi le tausaga i le falepuipui ma le ono masina o nisi o tala ua faalia nei e le asosi o faletalimālo le atunuu popolega i le aafiaga ua feagai nei ma le tele o pisinisi ona o le faamaʻi o le misela sa afia ai le atunuu a o lea foʻi ua toe fou mai le afia ai o saina ma atunuu asia ona o le faamaʻi o le coronavirus i le maitau la se tasi o fai pisinisi i loga o le atunuu le o loo avea nei ma presidene o le asosi o faletalimālo le fioga tupaʻi sa le imoa vaai e faitau miliona le seleni ua lē mafai ona maua e le gata i faletalimālo a o isi foʻi pisinisi e masani ona afe turisi mai atunuu mamao ua aafia nei i le coronavirus a faatusatusa i le afa piliona le faitau afaʻi o le sao tupe mo mai turisi i le tamaoaiga o le atunuu mo le silafia e silia i se lau ma le tolu pisinisi faletalimālo i totonu o Samoa ma o le taimi nei ua tagaʻi le asosi i nisi auala e fesoasoani ai i le faatumauina lea o le lelei o lenei atinaʻe i le aso ae mai se lava o lenei vaitau faapitoaina ia auala lava neʻi oo mai i Samoa lenei faamaʻioti o le coronavirus o nisi o tala o le umaea ona filifilia le tatou au tatou fitu a le manu Samoa e te apena ai mo le sivae mo le taʻamilosaga faavaomālo lea o le a faia ma faatautai e totonu o LA Amerika ona sosoo atu ai lea ma le isivae totonu o Kanata o le tatou au la lenei o tofatu i moana solia mai le kalapataalo a sa talo o vaafau ese maliko mai te patasi o Philip Luki mai vaimoso o Waina Sione mai tamauli i sa le lolonga o David Afamasaga mai Marist Oakland o Paulo Scanlon mai le kalapula kapi a motaa o Tomasi Alosia o le kapiteni foʻi lea mai le Heart Old Boys Marist o Melani Matavao o le kalapula kapi a vaiala e Elisabetta Lofipo o tamauli mai sa le lolonga o Joe Perez mai Mary St. Joseph o John Vaili mai kalapula kapi a motaa Losi Filippo mai North Wellington ma le alii o laʻaloi leilua mai le kalapua laulii Lions o le latou faiaʻoga o Sir Gordon Teaching taʻitaʻimalaga o Peter Polos o le foamaʻi o le susunga iā Nathan Foulangi o le lakou trainer le susunga iā Keith Roberts faapea ai ma le latou analysis le susunga iā Ian Tuputala ia talosia ia manuia tapenapenaga a le tatou auauā le alo atu mo lenei taʻamelesaga o le a faatautai a le i leu tou aai o LA i totonu o Amerika kou da manu o le afai ua toe foʻi mo tatou tala manuia tele lava le tapuaʻiga si o tatou atunuu Samoa manuia foʻi le alo atu i le faaiʻuga o le vaiaso faasoifua ia ma ia manuia ma ua lelei mai i lautou faafofoga Samoa ia le fofoga foʻi o le sui o lenei auaunaga le siʻifofoga le taeafou o loo i Samoa le afiaga iā tauāla lovi tafua ia o loo galueʻina foʻi lea auaunaga auala foʻi loutou paia ma loutou mamalu tala o mea o loo tutupu i le tatou atunuu ia e pei ona le ipotia i le aso ma le aso ae leʻi faauauina la le tatou polokalame ia o lenei foʻi avanoa ia e mole atu ai le agaga faafetai i le fiaga foʻi iā tauā ia e tusa ai o le fitaituga i lea foʻi tautua e pei ona outou māua
ia o loo whaalau le leia tuai se au unanga lo whare wā lesi o si uwhanga le tai au fau. After tele lava i lau whionga ta wā, ia ua le ngata o le awa o ina, ia mane tuu whaatasia, ia o le nei fo iwa e toi whonga ina, mo le tuai le nganga whaftai. E pelanga le leo le tua, ia i le malosi i le tino, ia i te nane fo i o le mafo fau, ia ma ia whaasilisili le nganga, ia e tu sai o la tātou palewhengai mo lona alofa i le nei vai tau o le soifuanga. Manu e tele le weekend i lau whionga, ia ma le tāpua inga foi, a wā le masi i mai o le tātou au, ia mo taamilisanga foi e pe o na iai ta longa i nei o na pō, ma na nei foi vai tau. O le atuelanga ang whaaftai ta wā. E wha malulu atu, ia ono o le mau se tala i le nei aso i lau whanua o le nei atunuu, ia ona o lo o pisitele i al sunga i whaiwhi au, ia whangalilo Samuelu tua vau matawheu, ia i le nei aso i ngā ruenga ma whi au, ia tonu o se taimi o le nāwai aso fau pe a whinangalo i lea tua, ia ona mautu fo i lea o le vaenga o le au nanga lo wharewa lesi o le si ufonga le tai au fau o wāla u tau whaafonga anga Samoa. O le wasifuru mo le waru minute te ai nele tu lai ono, o le whaafei loa i fo inisi o le atunu ua mafuta mai le nei taimi. E whatalo whātua ia Ioane a siu, ia ro pati lau fau, e whape whaona whaafei loa e atu ia malo hakai, ko reti tolo ai Victoria Sound, sau a inga si ua same tuatanga loa, e whape whaona whatalo whātu ia pisona tari loa, li tia mapu, e whape whae ia le tamaita ia mele vanga fui fatu, le whae o mafuta mai lani namu tā lofa, ma lolo soi fua manuia, tua sivi tole a fotel timu, sang bilis, o le tautua fia matai, usuina e ia walelei, o le a tapena atu mo si taimi o mua. I whape whaona whaafeilo e atu whaatalo whatu, ia e se o te ile mafuta mai Sydney, Australia, e te vise le anā, talo whanawa e te vise, ia atonu o pule alofa pele atua, i le soifua manuia, ia i le nai tūlangi o lo tau au mawai whaaftai, le fo ilawa e whailo i mai, ia mole atua ile ngang whaaftai, ia le weekend alofa tele atu. Ma e lua e ne tima, talo whalama e lenga te leo kei Lani Crawford, talo whalama, tua sivi tole foa, o ingo fale na o le maota po o le lawa, alo, whaaftai, sau pea, a mai pea mate la tau ia, whaaftai tele lava. E lenga te lea, ia o le whaafei loa ia tu ia e sau mongo taima, lana whaafei loa i mai mole atu e lenga whaaftai tele lava uso. Sai pani a me tua nai, so i fua manuia e whitalenga, malo le tau atai. Atu tau whaifa malo sai pani, alo whaaftai na fo i manuia le so i fua i lau sunga, ia whaaftai tele lava le whaatasi mai. Ia, hai pani, to liua in pali, oi sole, ia o whaapupu o fo i ngol kako au mafoka alo isa. Ia, Indonesia fo i ei pali resort. O lisi na resort sa matua i longa o na whaina i le tsunami fo i lea na whaatia isi na fo i atunu. Ia, whaaftai tele lava i loutou whaatasi mai. O le a tātou la le tātou peselea. Ia, mamai la le peselea. Io na watu lo leo se Suasua a waipi fallinga mai. Ia o e mawhai au na o tātou whai ngoi na uma whale nai tū mai le ata na o whale tani malo. Ia wa o le nganga na i tutonu o ainga. Ia whaise maota. Ia e tali eia e le ngata o whale milawe o ainga. Ia o me whai tutonu le nuu. Ia a malo whenga solwa. E tau aveala ia le ingoa le na o le ingoa lautele le na. Ai i le fausia ina la o maota malawa o le atunu. E mana tua foi, o fale o tamali, o maota, o fale no no foi tu la fale, ia o lawa. Ai ese ala, e ale fale fa apitoa mo le tamali, e le fale fa apitoa mo le tu la fale. O
se foi la tu ta ai pisa ia o le ta lo tele le na o masani ai le ngata o le fatel malo ia ai ta mai lona le mauta yo lo no winga o le fale o lo no foil te mali ia ai ta mai o le lawa ia o le fale o le tu la fale ai ia la ngo fa pitoa e ta wina ai fale na ia malo fa aftai usi mai lan fa fonga o le pesele nei na tal sanga ina e nisi fo o le au mafuta si mai lan fa fonga Samoa, ia o special name mai fai fai aso mai mai loi provi o se pautuanga mo tātou au ani tātou tua pia matai au fong tui tūre tau tua pia matai nau le mala ia ia o mai ai tūre masa la talo tau tua lo ta maulalo lo tapu le mo le ono minute te e nili tulai ono. Ia, ona o le foi wa se so o mai foi a tātou song request ili nei taimi. Ia o le mele, ia o le atoe momoli atuai, ia le pesele nei e pe on tar sangaina le whanatua ia reisa whaia, ia e awa lofa atuai
i siana mana mea. Ia, usi mai lan whaafonga. Le 5 stars le nei pe ona e tārsanga ina arisa. My sweetheart, you're so far away from me, but I return to you. I love you so. My sweetheart, you're so far away from me, but I return to you. Just wait for me. I drew so many miles across the sea, so far away, so far away. I can hear my sweetheart crying. She's crying for me. She's calling me. She's calling me. My sweetheart, you're so far away from me, but I return to you. I love you so. My sweetheart, you're so far away from me, but I return to you. Just wait for me. My sweetheart, you're always on my mind. Even though we're far apart, there'll always be a place for you in my heart. My love for you will never end. So wait for me, my sweetheart. I'll be back in your arms very soon, my sweetheart. My sweetheart, you're so far away from me, but I return to you. I love you so. My sweetheart, you're so far away from me, but I return to you. Just wait for me. Just wait for me. Just wait for me. Ia manuia telea le anniversary a Raisa e tu sai fo I o le nei aso. Tatou mafau iai. E se ale alofa o le atua fo I ia I lātou ua whaatasia e mese lau fo I e ua whai ainga I nei aso. Na tu whaatasia le lei a ma o se whea ngai ngai ala le saka la meta o le whai poiponga. Ia
le faingofie le soifua ma le parewhianga iai mafutanga whapea awa ai se urunga li e whapea mai e le tawa i misa la ua o lona winga ia o se mea lofa tu pito lea ua tu uina e lea tua i loto fo i o lea ainga e le isi anganga masalo salo iai le anga e atonu e moni foi a ole mea moni a ole lau te lenga o urunga li i vane le whaafonga e le whaingofie e teimi le lei e teimi o whaalele lei foi ai iai la i le tūlanga lea ua whaamana tuina i tausanga foi o le mafutanga ia o se tūlanga sili lea o na tāua ma le lei mo le toile nganga whaafutai ona o le ava papale foi o langona o leisi ia ma fo ia i le lua vā whaaleu ngali ia to atu ngā o le soifuanga nei mo le toilanga ia manuia tele a le aso foi o le mafutanga a reisa ia te oi masio wari fatalo fatu fatasi mai o le uso ia toa samania ma lo soifua manuia toa aftai le tua il na lam foi e tausia le lo nanga le lei ia le soifua o la usunga aftai fatasi mai ia i le tautua foi lo falua le se fongo le tai fou Wo a whaasa tā lofa, mā lolo soi fua manuia, wha aftai tele lava i le whatasi mai, le ngata i leo, le wha whailoa i atu i le ati nu, eno kosi fia pule, ia o lo whapea mai o le whale utupoto, pe sa, tā lofa i lau whatalenga le mā futa atu New Zealand, manuia le au nanga, mā lo, wha aftai tele lava i le whatasi mai, ia te nane whi olo whinangalo e pe o na molia mai le tātou e sili fo e pe ona tu inatu ia pisona tali loa ia malo faaftai ua tonu uma ona ia o le mai tau atu e pe ua ia isisi o pa ia fo le atunu o vala au mai ia tu atulo i le avanoa i le ni taimi. Ia, tā lofa i le o i lunga o le telefoni. Tā lofa i lau fionga. Tā lofa lau sunga soifuaina, ma lau soifua o Luisa le lunga le. Soifua Manuela Luisa. Ia, sau no ia. Le ase vaenga o fina ngalo e lau fionga au ngā tu ia au na nei. Kasi efo ia tu saunoanga ke le ngā upu i au kolo aku whamole mole langa le ise ole asa whangau asi te o kolo al kamala whangau. Lei? Ole asa wha. Ai le iska o ke kolo aku la. He would have been 67. Pea o aku le asa wha. Whamole mole e request of se pese mo ia. All right. So se pese lava. Whamole mole lava alo. Alo fai. Luisa ia atonu o aso wha o mati le aso soifua o le tama. Ai, o le aso luas full kolo o masinga ngei. Aso luas full tolu. It falls on a Sunday. Okay. Ia. O le tapena iai. Ai. Ia, lotele. Ioi. Sai lava. Man falo ala fa semo au nanga. Ia. Na le fiafi. Ioi. Ia. Whaftai tele a Luisa. Ia, soifua. Ia. O le whare tua ia Luisa. Wha mausili o se tasi fo o sui au ai. Tausala la le lei. Ia o le whaala tonga le na o le tausala fia global. O Luisa wha mausili la. Ia o loa fio nei ma papa au i le Aio Sierra i le stetele na Washington. Ia o le a tapena le whaamanatuina o le aso soifua o siona lii ia i le aso lua se fulu mane tolu ia o le aso sa o lumana i nei aso lua se fulu mane tasile nei ia aso lua se fulu mane lua taiao ia lua tolu le aso sa ia tonu la ua
ta pena mamau atu ia Luisa ia ele whaamanatuina o le ono se fulu fitu tausanga o sionali e ui lava fo ina ua a mie le atua le soifua o le tama ia ai ele mawhai lava o na ave esea i oe leanga o e pele i loto mamanatu ia ai o le a whapena o na whai Luisa ia o le ata pena atu e le fianga fo i le IT ia se pese a walo whai ia mo le aso soifua o sio wali whawhei loa ima whatalo whatu ia utupo reu pena tu unga o lo whatasi mai ma lo soifua munu ia utupo ia o le tele a o manatu na whaalia i whale pe o na sila mai moa atu iai e matau tia fwoi a le matango fia fwoi o te pena ina fwoi e sia ainga o latu maota o lo tūla i maitua a tanga ia tūla iai ia se ia uso lai titi mai ine se i mai moa atu le atu ia e matua i ta pena i le loto teu ai e teu loto i fali le pa ia fo o si au ainga lea e le ngata o le loto a ma le fanua ia atanga ia tula i maota o le ainga ia po o lawa fo ia ona i loa ia lea o le loto i fali o lo ta oto ai si fo i au ainga atalo fatu ia tona i tau o lo mafuta mai ma lo so i fua manuia aftai le atsi mai tona i tau tu i loma MV talo falama le lai pe ona fa pe mai fitalainga fo i ia lenga tailo fa fe lo ia tu ia Maria Fatima le vale talo falama ma lo so i fua manuia Maria fa aftai tele lava e pe ona moli mau mai al fitalainga fo ia fia ui o le fio anga vai loa tai i America Samoa e iai le ainga le nama o lantou fale pe ona e fatalo fatu fatsi mai o sunga le lia wa si uso ia famanu a mosa ia mafuta mamau mai i Wellington i New Zealand talo falama manu ma no so i fua after tele la va fatsi mai lo fatele atu ia te urua ma fanau ele fo ila felo i mai le uso mo le toelanga fa aftai ia e pe ia ona fsilingia ia o le fio anga o vai lo tai America Samoa le nai ai nai fale la excuse me ai mo le so ni atula ona ole fa nga solo per tato por calame e iai le taufi o fale o tamali e ta o afolau mauta na o tamali o le mauta la le nai pi fa la umi lona fainga le la sa tele ina mate mai ai si tangata o le fale utupoto ia o le mauta le na o le tamali le fale utupoto ai o le lawa o le tula fale ia o le fale le na o lo na ta uma le na mu mai ona apa o le lawa o le na o le tula fale o le ingoa la ave le fale le na o le fale tau soa tasi le poutu i le o ngā tutonu pe a la i titi tele la le fale e peila o le vaai atu i le fale le nai tua ia e fōlinga mai o lona winga pe tasi lona poutu ai a te tele nau ia e aua tua le te tele o poutu a ngā i le tolu o le fale la le na e iei ona la au faa la lava e lunga tonu a o le e fafau a ngā i le poutu o la au la na e tau o sasanga
e whaingoa e isi tangata e whai matali-tali, e sili malafo uma i ai lunga tā ai ngā whala o whala e whao ngā mō le whale. O lunga atu la o sasanga, e whaala lava mai e ia ngā i luma ngā i tua, e sawa i tua, ia mea lana o meo soa. E luatu ala i lunga tonu o sasanga, e whawhaua ngā i le tino o le poutu, e whawhaua ngā i lunga o whau mala au matua o i tua maluma. E taua i lunga o le moa o le whale, o la aulana e ta o soa. A wha upula o le whale tau soa, po le whale tau soanga. O le lawa lana o tula whale. A o le tele ala o whale i tutonu o fio anga e pei o e pei la o le fio anga le o wailua tai Amerika Samoa. E tele ai na whata milo ai whale la poto whapea. A wa ai fo ila i nisi o fio anga i tutonu o le talafa tai o i le motu o uporu i sisifu. E peila o le fio anga o le pea. E wha malulua tua i tupua malao ai a teinane fo ele sa o fio anga o le ataua. Ia ona o le tau wha mala maina o nisi fo i o mesina alo tātua tunu. Talo fam fa feilo ia tul fa tsimai o le tosia Amelia te vanga talo fa lava malo so fo monuia after tele Amelia le fa tsimai e te pila o le fio anga na o le pea ia a manatula ia i le mota o lo tu mai tua ia o le mota le na o le afo o le tupufia le fio nga fo muina e mo iala ina ua lualuangia i fausanga wha auna pō nei ua pi ua tau fōringa wha papalangi. A o fōringa umana o le a folau o le maota e a fio ai le tamali. A o le wha alapu te poto la o whale o le nu. E pi e wha alapu te poto le fausanga e whau uma wha pia. Wha alapu te poto wha pia. Ia a o nisi o tamali e ona whale na. E na una tā ua la wha pia o lawa mō tula whale. Ia e pita iani, o tele wha anita mali e whai wha alapu te poto o la tō whale. E fo le mātou nuu i sa anapu. O nisi fo o tamali e no no fo i tutono o whale lapu te poto wha pena. A o le maua ia ma le tali tonunga. Ia ma natu fo i tu talinga tu ngutu mai matala o lo tātua tunu. Ia o whale aia o tula whale. E lapu te poto lo na whainga e tā ua o le lawa. A lo na ingoa a lo loto le nai me o le anganu. Ia o le whale tau soa. O nei o ingoa na o la au ilunga ane o le poutu e whawhauanga i le poutu. O le malusi anga le nai tau fia a to le malusi o le whale. O soa na. A tasi e molo na poutu. Ma la au nai whaala lava i lalo ane o soa. Ia o tā ua o sasanga. E iei le upu le nā ma le alanga au. Aua ne tu fua le sasanga. Leanga o me whai ngā luenga e wha e le sasanga o le tānua ava o le to ma le fue. Ia, whaatasi ai ma le taurua vai. O le taurua vai. O ipu popo na e whai le niu vai. E asu ai vai e wha o ngā e le paluina o le ava. Lea la ua pe ua tele la ia me wha e le sasanga le nā. Ia ua iei ma whala ma papa e whafola ai le whale, pe a malo tia le whale. A o tūlanga mōni ala na e nofo i lunga le sanga o le lau o le ava, ia o le fue ma le to o le tūla whale. Pa tasi ai ma le taurua vai. Ia o ai vaenga na, e Suasua atu ai foi. Ia i pei ona tau wha amala malama atu, ia ata o lo vai ei tu atu o le me o lo no foi nei. E whawhelo e atu i le whatasi mai o le tamaita ia o hana mantau tia, se ulo whatalo whatif sui foi na whapea le tātou e tiri ni foi vaenga o le aso o ua te ale a whao le iwa i le tai au i nei Jack Pali Indo. Aui, ta fiolai. Eo. Riti, please, pe maua se pese I can love you like that dedication special mo le pe Luisa masiana mana mea e ana o whaalongo atu o tau tangi mai
ia pai Ezra lo au ia lele tono le ua maua atu le tātou engineer le vaenga ia ai masalo o tele se suinga o aso fo i o feo a ima kakai au whaafifia ia o le sinano fuanga mata ina i Indonesia o Palihai ia ai ina ua whaaleanga ina le tsunami ia atonu ua umona toi whaaleleia e o mai nei aso ia ai e manuia lou ia i le nā no fuanga tai o ia le fo ila u fa manatu mai le sunga le o ia fa manu le si fo ia fio anga o le atu Samoa ia e fa ta milo fo o le matango fie te pe fo o le va ainga ila fio anga o le pea e fa penala le fio anga o manunu i le ano ama i le anga i le isa lo fata ia ai alu ile awala iuta ia e tu i le vao mau i le tonga vao le fio anga le na o manunu ia mau lato fale la nai fa ala poto le matango fie ia e ma fale le malai ia a fai to te sila fie ina le isi at wangale e tau le ngole at Samoa le nai fai mai ai le tau talanga le coach fo i lea ila na aula kapi le fa apea mai ia a leanga lau kou ka alu ia nga olo le aur koe lava ina lava o talong o le au lakapi ia ai tui lava o tamaita ia le malai tonu ale nai manunu na pu e mai ai le vaenga le na o le ata le nai o le ata Samoa o le lau fast food mreiva minute te ai nili tulai ono to sfulu mo tasi minute o ne tane o le fitu ia si mai la fa fonga o le pesele nei o le atai natu ia le ngata o lo faanga o le fale tue a lo isa ia ma fa manuianga mo le aso soifua o sionali e ui lava ina ua fai ilangi le folango al tama ia a o lo mana tua pea i le anganga o le fale tua ia lo na aso soifua aso sa o lo mana nei aso lua sifuru mo le tolu o le masino o February ia o le nei la o le a momoli atu e lo faanga ia fatasi ai matamai tai malava o le tausala fia klopol ia o matu o lo faanga fai fatasi le na le o fa matalai natu ia momoli atu ai fa manuianga mo le asoifua o sio wali ilo isa o simal fa fonga fusi ai o e mau le neo langa o le la o le fuanga le fausia e le faula e mau belle fe alo fani li sa o lo tonga o le alo fa e o no sa au mai o vai ngata mapua punga o le alofa fa vai le tua e le o le tu pe o le o
usia ele faula e mau pele fe alo fani li sao lo tunga ole alufa fa mangalo le tasi awa olo tawi e mai le langi ole alufa e fa bale ole ne ulanga e le tuma pe le tafi vai tafi Fausia ele faula e mau pele fe alo fani li sao lo tunga ole alufa Ia, o lea ua toe ono ni minute o na tāne o le tūlai ono. A tonu ua malie fo ile fa fonga mai Luisa ia tanyane fo o le tāro sanga. Ia, fai maliale si au ipu waina ia ma tātou mafuta i pēr. Ua le mamafatele le loto ma le mafaufau ia tūlanga. Ia, mafaufau ai le atua ia na peia le o le soifua mai le toe ina ai faafetaitele lava mo tulaga foʻi o le vanonofo ai totonu aiga ia e lē mafai ao na mo tusia e lagona pe fiafia pe mafatia ave uma o tatou mafatiaga ma fiafiaga auā le viiga o lo tatou atua ia ae aua le sigafai faifai lamu Ioi, o aso le weekend, ia i nei le aulia le asa. Alofa tia, ta alofa lava. Mara also i fua manuia, whaaftai le whaatasi mai. E lenga te ro, le whaafelo e atu ia moana levi. Roxanne o lo whaatasi mai, ta alofa lava. Mara also i fua manuia, whaaftai tele lava e lo taupa ia. O le au maua i nu ese. Ia, e le aia masisi e masani ai. Pauale tūlanga o iai, o le fia uma o ni ngā luenga na mafuai o na malanga i nā nu ese. Ia koe fai le poko o le whatakani malo. Ia o le musika lai, e tua iai. Ia e peila o na talo sanga mai a ohana. Ia usi mai la whaafonga. Ia. O ia maniela ohan atonu o le ai tau su el tato eti ia tūlanga whapena ai o le aso atai au o
O le a whaamanatui nai I te tono o le loto I whale o si o mātou ainga. Le a sosoi fua foi o si o mātou tina. O lona suafa o ainga tangaloa. Ia ua o le a ulia I ailo na iwa se furu tausanga. Ioe. O lona soifua. Ma losi le tina. E le misi se aso sa o la mātou lotu. Ioe. A whaitau le mātou tuspa ia e awa ai alo na si ufafonga. E le whaitau ina o le tuspa ia. E le whaitau se matatio ata. E a losi ufafonga o le tina. Ia o tūlanga o e ua mātutua. E pu e ango fie I ngase ngase. Ia o e ia la foi ngase o lo a vea matotu ngai le soifua o le tina. E whaafeilo e atu na ngang whaalalo le sunga ya Danielu. Maungatai. O lo o whaatasi mai. A lo soifua manuia. Ia. E tele suafa matai o leli. Ia. E lau fitalenga asiata. Ma lo soifua manuia. Whaaftai tele lava o le nai manuia. Ia. Whaaftai fo o le whaatasi mai. O le mesile a whaaftai. Ia o le nā ua mawātu I le whaalongo. Ia ua te e se atu fo inisi matangi sa wha malu I lunga ane o lo tātu o tino. Ia ai o lo tātu iai pēr I le vai tau o wha. Ia ai ia le anga le leo le atua e malutia ai lo tō soifua a o whiangai e ma tūlanga matautia o le tau I le nei vai teime o le tātu wholaunga I le nei tau sanga whaaftai le whaatasi mai o whionga. E pe ia la o na tau mawha matalatu I le soifua o si o mātou tina. O ainga tangaloa. Sa ngā lulue le ngā lue ngā le tua. Ia e le ngata sa awa o ina fo I le teime o le talavau. I le tūlanga whaafo mai I Christchurch in New Zealand. Ia ona wha I poi lea ma le sunga le whaife au. Ia sua esi tangaloa. Ia o le sunga la le whaife au. Ia mai lea fio anga le nao whale asao I manua. A inga tangaloa. Ia o le alo le whaife au toe ina sa ngā lulue I le afio anga o manunu I ona pō mawai I le itu malo ma le pūlenga le anoa maa I le afio anga le nao manunu. Ia ai o whaasino manga fo I o le sunga I le whaife au toe ina. Ia o whale a lili. Ia ma le lo matua o tua I le afio anga o saanapa. Ioi. Ia ale nālai e ina I o la alona. Ia toe to o lua o lo to toe mai nei le soifuanga nei. O leisi o lo matua. Ia o lei nei le atunu nei. Ia I le anga I le ilunga I le ai o San Francisco. Wa iwa se furu ma le tolu tausanga o le tina. Ia a o lo nauso la titi la lea. O a inga tangaloa. Wa o le a ulia nelo na iwa se furu. O le ai se taimila. Ia na tātule I o se pese awa lo whai mo lo nā soifua. Ai whawheiloa e atu le whaatasi mai o le tamaita ia patusina o Winterstein. Ia le ngata leo le sunga le siampini o siampini. Ia le sunga ia whata koroseta to. Ioi. Ia. Atonu o leo la ua maua le pese na tālo sanga mai o hana matautia. Ia. A o au mai wai le nao ai o Filipino. Ia I le pitonu o le nao pali. Ia usi mai la whaafa. They read you Cinderella, you hoped it would come true, that one day
thought Prince Charming would come rescue you. You like romantic movies, and you never will forget the way you felt when Romeo kissed Juliet. And all this time that you've been waiting, you don't have to wait no more. I can love you like that. I will make you my world, move heaven and earth. If you're my girl, I would give you my heart, be all that you need, show you you're everything that's precious to me. If you give me a chance, I can love you like that. I can love you like that. I never make a promise I don't intend to keep. So when I say forever, forever's what I mean. Well, I'm no Casanova, but I swear this love is true. I'll be holding nothing back when it comes to you. You dream of a love that's everlasting. Well, baby, open up your eyes. I can love you like that. I would make you my world, move heaven and earth. If you're my girl, I would give you my heart, be all that you need, show you you're everything that's precious to me. If you give me a chance, I can love you like that. If you want tenderness, I've got tenderness, and I see through to the heart of you. If you want a man who will understand, you don't have to look very far. I can love you, girl. I can love you like, I can love you like that. I would make you my world, move heaven and earth. If you're my girl, I would give you my heart, be all that you need, show you you're everything that's precious to me. I can love you like that. I would make you my world, move heaven and earth. If you're my girl, I would give you my heart, be all that you need, show you you're everything that's precious to me. I can love you like that. Ia, a tonu ua mā fo'i, ia, le avenga fo'i, ia, ele no foto tasia ele nā tunu, Indonesia, e tu sai o le pesena momoli atu ohana, aftai. Tapunu anga vale wha manuianga mo le aso soifua o le tina matua mo a tai au, talo fai. Aftai tele a tapunu. Ia le ngata lea o le whaafeiloa ia tu le sunga ia tau tunu ti fua lau wha ia. Patalo wha tu lo to ofisa maluvi a pele atua. Ia uaru runga ia sia tātou amio. Ona o lana puipuinga malana wha o loa ina peo o tau soifua, a wana soifua tau tua. Malo whaaftai tele lava tau tunu. Ia o le nganga fia o no tātou toi mafuta foi o fai foi si vai se unga o aso le nei fota tātou toi whailoa i tau tunu. Ia o le nganga le leila vole atua. Ia e whaafua loa i pēr soifua ma mai temi tātou te manu iai, ma whailoa iai. Whatata o high jump, pina wai, whaisi kōkuangia i le whakoanga, ma whatoa le mawhauwhau i ngasua stui. Ioi. O resi le mea o lau te iloa jump, mani le whaafonga anga le tunu. E kauke
a vea loa kua inga ingoa whaapea i le kamaloa. E atili ele me mita, pi fōringa whapenga ia winga o kamaloa fo i liskimi. Ioi. Ai whaafitai o le mesili, vai o i ngase, i lo nau, nā meo isa la elu ma kukama. Ioi, ai whaafitai. Salo ua a whaina ni ngase fua i lo pulu nau ina o wha ele anga. Ia a o tamana, tamanga e mauai le to malie, ia o le tiau pāleni, malo. Malo le aun sa i whiau mga ruenga, whaaftai vise, ia e le tapua i mai pēa, e whapena fo i se anganga i nei. Manuel tapenanga o le whaapusa moa kai au, o lea la ua whaasolosolo atu le tātou temi, o lea ua 8 minute, ia e te ai nei li tū la e fitu. Ile mulu unga, malo, whaaftai le toi mafuta mai, ese fōleni tālo whalawa, malo le soifua manuia, whaaftai le tua o le nae, manuia pēr le soifua, ia le foi lawa e whailo, mai whaatalo whaatu lau sunga soifua ina mano lama le tau atai ma le tau tua atunu, whaafuta atu i stemi le titi, ona o le whainga ruenga le kalisia, ai wana o se tālo sanga atu, ia mana tua ifo pea si o tātua tunu o Amerika Samoa ia o tau tālo sanga wha mole mole. O lo iai nisi o mātu a inga o whaaleanga ina whale, whaftai lava, kalo whai. O le matautia le nā o lo iai le nei vai tau. E monia e le o matua i a whaina e tātou se a wha. Ia e a vai atua i e tūlanga matautia foi o taavilinga o matangi o lo i lunga tonu o lo tātua tunu. I ona motu ai nā uma, sisifo masasai. Ia, ona i loa i alea o le whaingatā o lo whiangai ma i tūlangi o lo i ailo tātua tunu. Ai, o le nā lava, o lo lapta ia pea o tātua tangata ina ia mō li tālo sanga mō popo ngā wha le nā tūra o lo o ilunga tonu o lo tātua tunu. Lu lau misi, tā lofa, whaaftai tele lama e le whaatasi mai. Ia, a tonu rao le whai laua, a vea whai le nei awa noa tāua le mafuta mai lo tātua tunu. O e lama o lo ai tau malele, Australia, New Zealand, le atu Europa o lo iei nisi, o lo whaafonga mai, e tēnā ne whai o atunu o Asia. Ia, le nganga whaaloa e wala au inai, e loutou pa ia ma loutou mamalu e pe, ona wha manatu mai pea ele tamai ta ia ese fōleni. Ia, awane i mapu, awane i ngalo, tu inatu i le atua e ala iau tau te talo. Ia lo tātua tunu. E le mawhai lava o na alofia i tātou winga o le whaalinga o le mamana o ngā nuenga le tua. E le mawhai o na te ena e tātou. E pule lava le sa pena painea la tau ia i tūlanga o ia te nane fhoi o le whaalinga o le mamana o ana ngā nuenga. Ai o le tātou mōli tālo sanga. Ia ina ia wane i teleni ia whaina o soifua. Ua o ale malo si o savili mamatangi i whale. Ia. Ia awane i eise soifua e mau. Ai whaaftai tele ese e tusai o le whailo i mai. Ia. Ma le wha manatu mai fo. Ia mo le vaenga tāua e au lavao na tu whaatasi ai whina ngalo maloto o lo tātua tunu o taape i le lalolangi tele. Ia ina ia momoli tālo sanga. Ia ma aia i le tūlangi o iaisi o tātua tunu. Ia ma mafau le mua ne le loto. Ia ma momoli i le atua le whaatonga atu. Ina ia alo whangia le whaulaunga Samoa i le nei vai tau o le tausanga. Whaaftai. Ia. O le aso so o ilola ma le pese pe o na talo sangaina e le sunga le li au au.
ia whaamanu malona whaletua Katarina, ia momoli ai au lalo whaanga, ia le whaamanatuina o le aso whanau, ia avea pea fo ia lea pese, ia mo I mātou umalama o nephews, o nieces, o le tina matua, o le a whaamanatuina lo nā soifua I la soa tai au, ia whaatasi ai manai o nalo. Ia, momoli atoi le nganga whaafatai, ia ono le soifua ngā lue o le tina, e tainane foi mo o ngā lofa. Ia ina ia manuia le whaamanatuina o lua soifua, mawanisi aso e te au nai I le atua, ia mafutai le kalisia ma le ainga. Ia, usi mai lan whaafonga whaamanu ma Katarina ma le lau te lenga o le ainga. Ia, e tainane foi o le tene aso whanau. Ia, usi mai whaafonga le pesele nei pe o ni tausangai. We
tono le nā ua longo maua le mai i lau sunga la o ma whalitua ia le pese foi na mamoli atuai o tātou lo whaanga foi se o tātou anti. Ia tu sai o le whaamna tuina o lona iwa se fultau sanga i le aso a tai au pe au dia. Ia, le lo i mai o le whalitua ia soli ulale. E mole atu le anga whaaftai tēne lama soli e tu sai foi o le tāpua i mai. Ia e whaiva foi o le nipo. Ia e tu sai o le waunanga whaawau pea a la tātou whaliwale sinei. Ia, mole atu le anga whaaftai i le tāpua inga. E nane foi o le whailo i mai. E whatalo whātu ia Matriv SM te e vale. Pe foi o na whaafeilo i atu le whatasi mai. Ia o le tamai ta ia se nofo tautolo ma lo lava le soifua manuia whaaftai le whatasi mai. Whatato lango le Occupy o songi mo le whaamaongi o pūlenga. Ma le whaamasinonga ave ese le pule kuku. Ma lo whaaftai. Se nira Samuelu Ismail whaaftai tene lama le whatasi mai. Ia mo le atu fo i whaamanuianga talapeli. Ia e tu sai o le anniversary ia mo o lua tautunu ma reisa alo whaaftai manu ia o le au whaipese pe on talsanga ina le sunga le awa o ia wha manu ia o le au talavou ma le aonga sa na foa mai e nai o la mātua sunga le whaifi au ia a mosa ia ma ona iona tua ana sa ngā lue fo i le fio anga vai o sa maunga iona po umawai whaifi au ia a mosa ma le tina ia peata ia o peata la o le uso matua le o le tina o le awha mnatuina lo nasa whanau le aso a tai au ia ai whaaftai mo le vaenga e pe on wha mnatu mai o le aso o ilola ma le pese pe ona mo le mana o mai ai se tasi fo i o sui whaasala lau o le ni au nanga ia le whetalainga ia tapunu o si mai lan whaafonga ia.
Ea tapunu. Ia. O le mesile ale na ua iloa e lau vanga le na e pelea o ina iau tuangani. Ai whaftai o le ua luas fulmole 5 minute te aine le tūlai fetu. Whaau au pēr le tātou porkalame e ua mafta mai, whawhelo e atuai i le ngang whaalualo, le sunga ia Samuelu esmewa e le ngata i lea, o le whawhelo e atu i le whanatua ia ula lia suru ape paulo, lo mafta mai, whelo i mai fo i whaftai. E le ngata i lea, ia o le sunga ia malua, malo, so i fua monuia, whaftai tele lamba i le whatasi mai. O le a so o iloa la ma le pese pe o le talsanga ina e le sunga ia tautunu. Ia, usi mai le whaafonga o le whaafiafianga le nei al tia mai pe o le talsanga ina.
Tono le na ua fa maria ina le finangalo a tautunu e tu sai fo ole fa fianga fo ina e te talo mai ai tolso ma tasi minute te ai nele tu la fitu ya to e luas fu ma le iva ni minute ona tale ole i tu la balu e fa malu lua tu i nisi fo io sui fo io le tato maftanga ile ni po i au tau finangalo fo e peu ona moli mai au tau kamen se ia ona e fitau ia le o mai ia a o alo ia tau sala fia klopol ia la tau fa fianga ia ole ma fai ona toi fa fo i mai lalo ia au tau finangalo e peu ona ai e pese i o leu te manatua lau fitalinga fata ia leisi vaenga e pe ona tau poe atu. I lo finangalo ua mawai atu. I le tūlanga le nā o le whaamasinonga o le usoi o le sunga ia le mai ma le sunga ia ma le paulo. E whaale maa ua le lei i la mātou matau mamau atu ia lei unga o le vala au unga lea o le whaamasinonga lea pea o le matau mamau atu le nā ai pe fōlinga mai o le nā sa e whaalia mai ia ua ali mai e ia le matau ma le whaalo le taitai o le atunu o Samoa i le silafanga mamana le atua. Ai, mo le whaafonga anga Samoa lo mafta mai, pe mawhai au na e whaalau te leina ane whata le tūlanga o le whaamsinonga lea ia ona tau mawhai atu le watu e se manatu. Ia, male angang whaaloalo lava. O le ua dollars full mo le 5 minute lo na winga to e luas full mo le 1 minute o lo ona tale o le tūlai balu. Ia ai ua la lata mai fo le taimi o le tātou porkalame o le sa afi o le whai oa. Ia ai o le moli atu pea nisi a tātou whaafifianga o whai pesu i whiwhiloi. Ia mo le nivaenga o le tātou maafutanga i lungo o leo penga te whailangi ma le Facebook Live. Ia ai awana i ngalo o ngalo e ina fo i le tātou app le isi tu o le au nanga. Ia ma whapena o na whaawau atuai le tau tua fo i le si ufongo le tai o fau. Ia i le nā fo i vaenga o le sao ai o le teknolosi le ne vai tau. E usi mai lan whaafonga. Ia o le whaafianga le nei mo utou. Ia o le tapena iai le si ufonga mātango fio le sunga ia vani atolo. Ona o tauina e mele telefona au matapia ina watonulo uma fau o alo matama fanau wasili eselona no te fetoto wala o elo tu etita te fetoto wala o elo tu etita Oe ole toa etita ngolong alo o te tapua I he ala I le te talo I la o alo liu ia manu ia o whaiva e lua au pelu o lo fatu ma le atua
tau tawita Awana whaau ngai le tama Na alanga yo sua Haue ina ia tungau o le la Lana whananga lo ia whaia O manu ia na o le taua Na no ho oe o se au au na le au ngā e malo ho oe o se au au na le au ngā O oe o le tā E te tau molo malo No te tapua E alai le te tau Yalala o luliu Ya manui au whaida E lua au pēmu O lau whātu Me le atua Ya e mana tuaina Haloi mata o matua Le tapua ina Whawhiwhenga mata mo whia le sua mania tō mori atu pēr au wālau tō whita whaafonga mai Samoa i ni vaenga o le tautua lo wharuaresi o siu whonga le tae whau i le nei aso wharaile aso luas whol maritasi o le masino Februari lua fe luas fulu o tūlanga pi o na adi ali mai tātou tala mai lo tātou o tinu i Samoa ia o lo o tū mau pēa le anga sala le matineia le nā o lo tūlai mai pē lo tātou o tinu o le sawaina o tina mata maitai e peila o na moli mawina mai le official le nā o sulfainga o lo tai ulu ai le fionga ia mai ava i ulai toma pe o nā o lo whaali manino ai le whanua noa fo i o le tamari o le tunu Fatato case was held secretly with both Malele and Lemai handcuffed and media and public banned from participating. Bail hearing continue to next week with decision to deliver recurring bail. Secretly with both e tu ai ale media ta ilo i so tau fina ngalo a ono tau fia le media leanga e ilo ua manatu to tasina ua o mea le moni uma foi o le a o la tu whaasala lau mai ai mo i tu la e lua o a inga o le talainga ia le mai e te nane foi o le sunga ia malele paulo e fionga ia tauloa o se tūla na e silio na whaai tu au ia o le nei a taulangi mai a le peo le tausanga umawai e o le a o le a tolu masina o le tausanga o tūlai mai a le e whaftai e whata whaftai e tusai o tūlanga e pe una ua manino atu iai pe ai se ala foi la ua manatu ai le official whaamsinonga e whaalilo lilo le vala uina ma le lo te aina o le foi mata upu e le tauna whaapumo mo oina whaapena onai o se tūlanga e ali mai ai se atu nuu o lo o ia ele manatu o na taitai e teinane foi o le official whaamsinonga e le aise atua
ua lava i le sanga faa ulu malo ia tūlanga faa pea. Ai whaafitai mō le whaalinga. O le ale loloto tele ni manatu iai o ne pi fōringa mai le manuia. Ai ne te awai au te le alu ese ma se tūlanga o lilifa iai o manatu. Le angai te tawao na tūto tasi le media. Le manuia. Jam se i alu le taxi e pick up le au ngā rurue. Catch up tomorrow. Wale lei whaaftai uso. Whaaftai tele lava vane le suafa. Ai manuia le weekend. E tēnane fo e tapenanga o le whaapusa mō loutou o sa. Alofa tele atu whaaftai. Whaafelo i atu le whaatasi mai pea o le sunga sui e pikopo ia lotu a inga amu. Alo whaaftai tele lava whamanulu atu lotu. I le teimi umawai le motu sia fo ia ona o le tau whaapale ni ina lava o meo whaale tonu masini. Ia le nei la ua mawhai o na maa atu. Ia lo toe whaatasi mai le nei vaenga o le toe whaabawina o le tātou ala whanga fo i le nei po. O le ua toe sifuru mo le 5 minute o na tale o le tūlai malu. Ia e peila e to ai tau nuu mai le whaatasi mai i lau sunga le sui pikopo. Ia ma natu fo e o tūlanga ma ale o whaai unga o whainga ma loi sisifo. E pe o na o lea sa maua mai nai motunga afa fo ina whaasoa tuai. A lo o whaatali noa ina tala e pe o na momoli mai Samoa i le nei aso. I le tūlanga le matineia le nā o le tuina nau le matao fiofia o ta mā tutua. I le sawa ina o tina mata maitai. E mise lava i tupulanga teine talamou. Peila ona whaalia ai langona whaanoa noa fo i o nisi o tamali o lo taiulu iei matanga luenga pe o matanga luenga nā sur whainga. Ua le mai loa aila. E moni fo i whaanoa noanga o ne fo i teitai. Ua le mai loa po o whea a tua i ai. Whainga nuu o le mamalu ali mwhai pule i tutonu a fio anga. Ia e teinane fo i o se fesoa soani ma se la vea i mai i le kalesia. Ai pe i le vaaya tu iai. A whai wa silinga tali i seu i vaenga ia. Ia e moni ai la le manatu whapena. Ai a tu ane fo i la le pito o la au o le malo. E le ia se o sa loto ai. Langa e o a i o le atunu o la tu whaia foi. E o a inisi o matanga luenga i tutonu o le malo. O le ae a mai lunga o li poti le upenga te whailangi. O lo o matua i sa sala whaa la au manongi le iai ia le wha so toma ma le wha omoro. Vane le wha fonga anga. Le a tātou te maua i lunga o vaenga wha pena e le social media. Le li potina mainga o tuina naunga le wha amariaina ia. Ia i tonu o matanga luenga te tasi. A tu ufo ila i tua ia fio anga. Ua le mai loa po ngā whea a mapu ai ma wha amuta ai vaenga wha penei. Le sina tokuma e tena ne fo i wha autu nuu Jennings tālofa. Mālon soi fua mnuia. Whaaftail whaatasi mai. Excuse me. O vanga la ia. Sa ia ia le manatu o le a malosi se tula i mai e kalesia. Ia e peta iane. Ia o le whae hātātou te māua ua o whae ai le loto i whale o le kalesia le manunu ai o le to au aufi i a whoi vaenga. Ua le mai loa la masalo e na o se mana mai lunga e onu. Fo ia le sa sala whaa nā muleanga o ia winga ma ia
O te tonua o le ainga. Tonua o le ainga e te tau ona a mata ina mai ai se le lenga o la ngona. A wā a le mawhai ao na tau fio fia i le tangata ia, winga o whaau so songa le li o le lalolangi. Ia olona winga. E le mawhai ao na tineia. Whaai te fo i e tau tala marimingao i le pale whianga iai o tātou tangata ma le silafanga mamana o tātou tu. Ai mawhai ona o tātou manatu i e whapena. Po o le ase silafanga le atua i tangata Samoa i le nei vai tau. A o le afo i se manatu ane a tangata Samoa i le silafanga ati a le atua. Ia. Ona ne lo leo le au na e so ona le mingao ini upwhapea. Ai te tau ao na au fo ini mili wha au uina upu. Ia, au le aeli po tia mai. O te mana tuaina i aili si wa ai tau na u. Whai ai se tala whapea. E le lei pe a whapea. E alu se research i a fioanga. O ai a se tane. Wa lima se furu tau sanga pe. Ia tu ai ai le lima se furu tau sanga e mawhaio na ia iso tātou manatu fo i le whapea. E toe e mawhaio na toe maua se a inga o lea tangata. Ai e ovalo ma le ai a matatu le ono se furu lima. Ono se furu lima. E pasi lo ma le la sanga na o se fuanga ua iai se ta ma ua nofa fua. Fa solo anga ilunga. A velo fale ma e fase kui. Ia awai lane toi titi e ane langona tu ina nauia i le nātane. A whaia ua ngofa fua ua reise ko o lua. Ua solo le fafinge ia pe ua a mia e le atua mala na pule whaito tasi. Kauanga whaise fuanga i ngā kangaka. A wa o kamala ia o le se sa wha a fie le anga sala lea. Ia. A velo e ka oto. Pe ka kui i awangi koe. So songi solo isu i kupuranga King Karvo. E le manuia. Ia. E talo si eia. Ia vave ona maua se o fo ia whaafita au li le manuia whaapea. A tutupu mai la po ngā mwhalolavi. Ia. E whae te fo e so ona tautarangia le alofa o le atua pe a tutupu mai ni po ngā. Le anga e le te tau fo ona o tatu so ona la lafo ni manatu whaapea i le alofa. Le anga e le o se atua e to sa loa on faali mai le o lona to sa ni winga whaapea. E pule awawa le atua ia te ia lona whinangalo pa ia i mea e whinangalo iai. Ai ai te fo e so ona tau mate ni langona le whaavaea fefe fo i le langona o le au au na so ona uia ia o ngā sami. Patalo whātu le whatas mai o istolo lui. I le nei teimi talo wha istolo. O nisi o tātou tala o pe o loo. Ia, ona ua iai pea ia tūlanga o whita ia inga o savili malolosi. E peila e le mamau e se a mātu motu o le Pasifika. Le nā lai fōlinga mai ua te e se male atu se sifo. Lata atu i sa sae. E Amerika Samoa. Ia. E pe ia ona tālo sanga ina i loutou pa ia ma loutou mamalu. Ia. E le a o ia e laupu ata ma whainga. E le whiangai fo e le matapia ma le maneia. Ai lafo wha au whala. Nā whai loutou to wha pe a tou whieilo a ima whaatasi le tua soifua e ala i tālo sanga. Nei ngaloro tātua tinu Amerika Samoa manua. Polu ma savai manono ma apolima. Ia.
mai popo ngā wha le nā tūra. Mana tuane I tālo sanga mo le ngang wha alo alo. A whiloa I hatu le whatas mau selina taisia tālo whanava. Tua sivi malo, whaaftai tele ai o loo whaatasi mai pea. O le ua toi iwa minute o na tāle o le tūlai fitu a malu. Ia, o tūlanga nā, o tālo si eia, I le anga le lei o le tua. Fori ai ni savili au ni whaatau tau. Ia, a ia, tō I vasa le malo si fo I o ana ngā luenga mamana. Ia, ina ia awane ia whaina. E la whaina pe a whaalanga ina ia mea o le si o manga. A o maota malawa, a o se soifua I mau. Tūlanga nā tātou te talo I ai. Na ia anga le leile atua. Pasau ina o tātou tangata mai. Ngā luenga mamana o na au. Ia a o iai le whaalinga o lona pa ia ma lona silisili ese. E alai le savili, e alai le matangi, e te nani wha o ti munga. O lo tapena ia aula kapi, a wale malanga mai o le teito fitu le atunu. E taunu mai le asonga fua o le vai aso asau. O le atapena fo isina wheloa inga, e le aso lua. O la ua maua mai le awanoa ina ua te tala mai e le uni la kapi. Ia vaenga. Ia ona whaatino ai lea o le taalonga I le aso lua sifuru mariva. Se ia muta I le aso mua o mati. Rona winga o le aso sa. Ia a mai ala ia le tamlisanga lea ia fo I vai o le tamlisanga le IRP7s. Ia ona liwa tule I le atunu o kanata. Ia ona malolo I fo I le mo ni nai vai aso. Ia e tatu o le ala ua uma o na fili le au. Ia ma ua tapena mai fo I mo le malanga mai. Ia o le amatanga lava o tamilisanga le IRP7 si le nei tausanga I lana tamilisanga lea. Na amataina ia November o le tausanga umawai. I sa tūlanga le leil tātou au I Tupai ma Georgia, a Felika. Ia pita iane, ia ina ua whaatino ina I nisi fo I o taamisanga na so mai ai. Ia o lo o whai maalia tupea I la lo le tūlanga o le tātou au. Tu whai Tupai, tu fitu I Georgia, ia se fulu ma le fitu, se fulu ma le tolu I Hamilton. Ia la ua se fulu ma le fitu nei na ua uma Sydney. Talo si ia ia se kia alu iluma I leo mai I nei. Ia ina nei te fo I wātili I tō mau e pēr le kia solomuli. Ai te talo mo le tātou au. Ina ia tūlanga manuia le tau mwhainga fo ia. Alo ma whanau. Ia o lo tau sini o ia vaenga. Selina taisia talo whalapa fo I lau talenga su fo ina mātongo fie mai fo I lau whaasolo o le nea fiafi. Manuia le tautua o le nea fiafa, manuia le ali I lau sunga ma le au mafuta e whapea fo I lau tātou ai ti, manuia whaftai tela Selina e tu sai o le whailo I mai. Ia, pe ia ona tautala pea I tātou vānu nofo. E le whaingo fia ia I mātou I lo mātou manatu le tō mai o lau tō wha manuia. Ai atonua ua lea vaenga I le momoli mai mo I mātou. Ia ona ua amana ia fo isa mātou tautua. Aftai. Lau isi a lam tā lofa. Anol soi fua manuia mālona ngā lulu e le nei aso. Ia o tātou talana mai lo tātou tunu. Ua pea ngai nei al sunga I le whaife au ia Angalilo Samuel ua lo popo tua vau matawheo. Ia ma tūlanga o ngā luenga o lo ova le sunga le whaife au le mafu angale nā le ai o ni tala mo lau whanua o lo tātou I tūlangi nei. Se aso le vai asfau o na tino leo le wha moe. Whatalo whātu le whatasamai o e seta seko. Tāno whanama seta. Mālo le soifua manuia. To wā le tātou maafutanga fo le nei taimi. Ia se I whai fo I sina lui la I kiki a kengi o le tausala fia.
Ia ona so o le mal tātou sa afia le whai oa. Introducing Richard Parker. Your girl Azzy right here. You know what it is? Yeah. Coming straight from down under. Come on, RP. Let's show them how it's done. I just don't know what to do when it comes to you, baby. My mind goes crazy and my heart does too, babe. But girl, you know it's true. All I really wanted was you. Tell me one more thing. Oh, tell me why. Comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. Like a fool that's in love with you. My heart is aching and it's broken too, babe. But girl, I'm missing you. All I really wanted was you. Tell me one more thing. Tell me why, oh why. Oh baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine. I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. Thinking back, I could never really understand hardships occur in relationships like sinking ships. I used to be dismissive, oblivious, pessimistic to the facts of how far I slipped, but always knew that love is blind, that you and me could never be entwined. Now I'm sitting here reminiscing, it's a distant memory. Oh, baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine? I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. Ia, o le siufonga matango while nā rusunga ia ritu tupaka. Ia e pe o nā whaafia atu a wālo tōpa ia i ni vāngu lea so. Ia e alo mai o le tātou pokalamele nei o le sa afia le whai oa. E pe ia o nā
e silingia fo i nisi ia le fioanga o Samoa o lo ia i le ata le nae background ia i le tātou por kalame fo i le nei fiafi ia o le tali mai lava a nisi fo i o lo tātou atunu o lo a fion papa o i Amerika Samoa o lo mafuta mai le nei fiafi o le fioanga le nā o vai lo tai Amerika Samoa ia ma tautalangia i fo'i la fale nai pe ia ua uma laulau atu ma fesoasoani atu ia e tusai o le fa'aigoaina o fale o le atunu a folau fale utupoto ia o le fale la potopoto lenā o le fale tauso'a asi le poutū ia pe lua pe tolu fo'i pe a tele naua le saisa o le fale ia ma la au le nae sau lava le pito i luma e tau le pito i tua e kongeki umanga i le poutu taune na o soa ia o lalo te isi ane o soa na ia o lo faala lava ai nisi la au se lua o le isi tu o le pou ma le isi tu o le pou e tau o sasanga nai mafua e ona iei le upule na to ina awane i tu ufua le sasanga o lona winga e te tawa ona iei ni mea whai ngā luenga o le fale i tutonu e whaahe e lunga o sasanga i. E pi e whae ngoma tā ua i nei fwoi ona po o le tali e ua whaahe i ai nao tā ai ngā papa ma whala e fofola ai le fale. A upenga lava ma me te uai le loto i fale o le tā noa palu ava o le to o ma le fue e ma le taulua vai. O i nā sa o va ai a ui e nā o na po a o tala i titi. O mea ana e tau le fale e whaahe e lunga o le sasanga. Pita i ane la, ia, ona o le tele o le lima tāngo vale ma le, te o le au o wola toto ai nei aso. Ia, o mafua e ona teu wha le lei tonu o fale no nofo ai a inga, ia lātou mea sina ia, o le lau palu ava, ia o le fau ma le taurua vai ma le ipu e whaatasi e ma le launga e le ati pouniu ma le whaasau ia ma le launga ia ale tūla whale ona le fale ia o tūlanga lana o la songan fua na se mwai atu ne o lo wha awau pea le tala noa ina o ai ngā tufunga i longa e wha o le atu Pila o lena amataina o na tala noina ia le ai ngā tufunga muli wo i ai wha solonga. O le ai ngā tufunga le tasi o tamaitai o le atunu. Le mafuai o na tā ua le ai ngā tufunga le nā i o na whaala ninga e peo na masene ai o le fio o le matua ma le pa i o le ause e papa. E pina iei la le manatu o le si ufonga le tai o fōu ilan porkalame nā o le sa afia le whai oa. E te tau peo na amata i se tala na mafuai o na tino mai ia le fo i whaatufunganga o le atunu. Ma mauai la le ai ngā tufunga. E pela o na tala noa i nai ia le ulua i e tonga e lo tātou atunu. E sa tā ua mua o le whala. E sa so o mai e male ie. Ia ai ina ua solo mai ua lima ngā tupulanga o le ainga lava le amata mai a fuka. E pise ina amata mai ai le ai o le fio anga fiti uta i manua. E iai le mafua anga na te e ai le fina ngalo le tamaitai. Ia ma le fia i fiti uta. Na lai ona me iane i le moto salaia. E whapea la e lua mau whaasasae o lo a mai ai. E whapea na taunu ua nei i utu mea. E pita i ane o no i loilonga. Ia e whaale mauai ni pine wha mau mani langi so i fua i utu mea. E pi e fōringa mai e lango ina e le iloina o mea o le anga nuu mau na tala wha solpito ia le fina mai ma le mau fo i a tula. Pise ila ina wha solo alea i le ngafa o tamai tae mai lava ia fuka se ia o mai i ia il tamai tae le na si ia le i tonga ia
O ina lai pe fōlinga mai ai ua tele ai ngō le tonga. A mata tua i le si inga i lunga o le vaa o lauti vania. Ia na se iao o ai tonga. Ipi i male ele pa u le sami su. Ia ona wha mātū lea. Waile ngō le pipi i male ele ma le mātū mai vai. Ia o i tonga. Tūlanga ana pe on tatou talano ina le vai aso mamai. Ia o le ulua i fonga le nana whaatino i tonga. Ina ia ola tangata Samoa ina ua masalo mia tui tonga tala ai whei. Ia ua leiloa o ua oti fo ilo nauso. Ia ua pi ua masalo mia le au Samoa o lo i tonga. Nan tau mua i whanga. Ia ai ua vea la le mātango fio le ia tamaita i Samoa. Ia, o ina na mangaloi. O na mawai fo ile o le isi ingoa. O le pulo o le ona. Ia whaatasi ai la e tasi le ie. Ia ai la lata i le afe tangata Samoa na whaola ina i le ie lea. Na mawai fo ile o le isi ingoa o le tasi ai afe. Na mafuai fo ilao na maua le upu le whaingoa ina ai ula o le ie o le fofonga. Ona i whapea, e te tala atu le ie, ai pi e atangia mai ei fofonga o ni tangata se to olua. Ai muli ane ua manino i le mātaua tangata. O fōlinga o le toa o Samoa sai le nā fo i tu o le motu i sasae e suafa i a fua autoa. Sa whaana nau fo ilo na loto i le tamaitai. Ia, patasi ai la ma le uso o le tui fiti, le tui tonga. Suafa ia lauti vania. Ua malili umala iali. E pi o la nganga ia ua o ane wha mana ia antili mai ai le ia le tamaita ina wha valea iai o la manatu. Nā lai mafuai a lua la ula o le ie. Na tā ua le o le fafonga lua. O nei mafua mai nā. O le fonga lao i esa iai, e ese le ula i lalo, ai anga ngau le tonga e whaasanga i tua le isi i tū, ia e ese foi le ula i na. Pise i o le ta oto mai le nā o le fonga lua moni o le i tonga. Ia mo le manatula, pe ai se ala o whaingoa i wana toi foi mai le i tonga, e i Samoa. Ai se ae mafua i wana whaingoa o le i tonga. Ai mamenu o lena a matatu Samoa o ai tonga. Ele ale lave fo o tūranga ia. Ai pita iane. Ona e iei vala o le o tūranga ia. E pe fōlinga mai ai e iei fo inisi tina ua mātou wheloa i matala noa. O lo tau mawhai pēr la. Le anga e pe fōlinga mai o lo o tāo fia e tina. E o le tala noa ina. Ia na ofisili le iai. O iai se lesi talanga wha le tūla whono. E ai mai eipi e fōlinga mai fōi le ua tāo fia i le tūla whono o le copyright. Ia, o te le mana o ala e so ona so sofa le vātapuia lea. O te le mana o fōi e sa eu le manino o le vailea. Ai ao na se i whāle lai titi. Ina ia toa mālu mai a le whina ngalo tamaitai. Sa o mātou tala noa. Ia ona sa ngō fia lea o le wha umaina wai. E tele ani fesili. O le ale mafua anga o le sanga wha ingoa pe o le tonga. Pe a whai o le ie a Samoa ai nao i tonga. Lea la ua toi fo i mai Samoa, ai wha ingoa pe o le i tonga. O le isi fesili. O whiana tupunga mai ai, le wha upuina o le i tonga, o le ia le malo. Ia, o nisi nā fesili e te tau na o i ai le tala noina. Pa tasi ai lama le nei. Le anga e tala lasi le atunu. E mau ese fo i motu ai nā o le atunu. E pe ia whina mai fo i ale motu i upolu ia. E iai fo i la lātou tala wha upolu.
o le ulua i tonga. E fi nau mai fo i sa vai ia. E iai la lato fo i mau fa sa vai. I le i tonga le ne. E fo linga mai la e tutusa i ngoa i le ta milonga o le tala. Ia, ai pe ia ona vatu pese vai vai ngā o le siu fongo le tai o fo. E fua i pine wha mau. Ai o le ta oto ai o le tala. E whaitalia lava le tangata po ngā whea o tala e afe. Ia pe ato fo i se afe pe ato se lima. O whea tonu a le tala e wha au ngā e lona whina ngalu. E le ai aina e le siu fongo le tai o fo. E loto whaitalia o le tangata. Ia e tali tonu ai. Ai e pise i e lango ina e le siu fongo le tai o fo. O le urua i whala langa lava i Samoa. Ia, na whaatino i le whale Samoa. O le whale Samoa o i nā i le tūmalo whaasala le anga i nei aso. I le motutele i salawhai. Ia, awa o le isi lala nā tala. E whaapea o le toi whaafo inga mainga o tangata Samoa. Awa o le tala. Na tau e tangata Samoa ia na manu e oti. I le tui tonga. E iai le tangata i Samoa e ite e na te iloa mea lilo. Ia ona awina mai lole o le whiau. O le tangata e suafa ia leu tele le ite. Sa tu ia tua fo i le tangata. I le fio anga o whale wha, tulou. Le pa i o le fio anga. Ona ua tā ua le suafa. Ai o le fia wha pulaina lamba o mea o lo tātua tunu. Ia. E wha pēla e mamate le tamaloa. Na ia matea a e le tawilo a le a sa o vai o tangata folau. Ia. E moni ai. E tau no mai sua sanga o tangata. A o le au va o le tuitonga. E na whai atu lea. O e a mai mua kaka Samoa. Ma wha fo i mai le ie na ngai. O na tau atu leo o le mele nai o tia i a la tui vangia. E na wha pena o na whai. E wha pena le mau. O le i tū lea. I le talai a wha upolu. E wha pena o ina toi fo i mai i le ie. Ai wha pena mai fo i le tala sawai. O i la tau i nai le whale a moa. Na tau nu umai i le ie. E ese a ma o le atunu. Ai awa lao na wha manino. Po ngā whea tala e tau usi e ai le whina ngalo le tangata. Ia o na whai alea. Le anga e pi e ola umamai. E iani nā i vala e tutusai tala ia. E pi se i ala o le ulua i tala ia o le tonga. E lango ina ai le maua sasai. Ono pine wha mau ulo i ai. Ma le ngafa tu wha solo la nā o le i. E pe iau na tautalai i le temi umamai. Ai iai la le manatu se i wha malia le lei. Le vānu no fuai ma le anga o le si ma fine na. Te iloa i ai. Iau tangata whai o tina mātu. Ia, e tate musu fo i e so ona so sofa le vānu no fo lea. Ia, ai le lei au na whai maari e pia. Ia, a matala lo i a senga o la finangalo. Toi wha a wau ro lea. A le matango fia ia o le ua afa le tana. Ia, ai ua le mawhai lao na tango fia i le nia fiafi ma matu fo i eise so swani al si ufongo le tae o fo. Ia, ona se i wha amalie pea finangalo. Awa o le fesili le na e le Italia e naitinai e tau fia le tato mo tau. O fesili ngia po eise ia o la tū lista le ina wha le tū la fono e ala le tū la fono le copyright. Ia le fo i vaenga. Ia e le iloa e lo mātutua po aia mea. O lai fi nau wha Samoa mai a. Ia ai e ui ai na manatu fo i nisi tūlanga. Ia ai
Māulunga pēa e le ni au unanga le vā te puia ma le vānu nofo. I te tau au na whaamaria ina pēa ia pina ngalo. Ia, ona o aile i se teime o mua. Tai ana longo Leo Williams, le ano ulungalu e le ngata fo i lea o Eliapo fito ai. Ka no falava malo le soifua manuia whaaftai le whatasi mai. Excuse me. Song request please, whale alili uma. Ia e pe ona talsanga mai ele mai ta ia mai tu moe. A ue ele manatu. Le anga e ele maliu se o ainga na u awai le aso. E aso o mamai. Ia na o wha longo i nai nisi o nga upu. E li ala o wha longo le atunu. Ia na iele o le manatu. Awatu i eise e Suasua. Le anga e le o ala nga upu fo e longo le lei. E pele ao na sila fia fo e le atunu. Le tele ao upu toe ina. E na mafua mai o na lalanga o na ni mea wha le tonu. I le vānu no fo ai o tangata. Ia, ai taina ni fo o ni tala tu wha solo o le atunu. Ia o le vāngala na o wa iele manatu. Ia o le atatu tal noa ia i le ni taimi. Ia o le asa i whaatino atu la le pese lea pe o na talsanga ia ili tamai ta ia vai tu mo. Selina, malona finangalo, au tō wha talenga so e foina. E wha pa i maali e atu i lo fonga. Taluai na ngata mai le tātou porkalami le vai aso na te atu nei. O le fesili muri lava. O le foi mai ale ie mai tonga. O fea la sa a mata loa o na fai a le whalalanga i Samoa. Malo o wha alo lava. O le lei. O le a toi tali atu le fesili seolina. Ia pe a mai a le pese lea na talu sanga ina e vai tu moe. Ia o na tātou alolole le tūlanga le nā. E usimari wha fonga. Ia. Wale a lili uma. E pei ona talu sanga mai ai le mai ta ia vai tu moe. Usimai ele wha fonga le pa ioro. Wha fonga anga Samoa. Fale alili uma,
atu ele ava mai pese pese le taulanga ua tuana I ole atu vasa ua feta ia ile ava fata fata Samoa amuia oe ua taunu male manui alofa moe moe anene awale mino itele ai teule talo malelo tamaulalo oli oli valie awale pisa ho fatoa vivini ole toa ina ua malo Ia, atonu o le nā ua whaamarina vai le whinangalo e peo na whaafonga mai le pesena e tal sangaina. O le whaafesili solina. Ia atonu e tele I māua le li mai ia se vai vainga fo ia o se tala noa atu I tūlanga ia. E pe fōlinga mai o leo e fesiling ia e moni le ia o nāna tātou ngata I le asonga fua na se mai atu nei. O le toi fo I mai a le tonga. Le ie lea tātou le na avi tonga. Po whela o le antu Samoa na fo I mai ai. Tau nu I ai. O le utele le ite. Le ali I o e pe ia o na maua fo I tala wha mau tala tu ngutu ma tu talinga. Ia o le nā fo I o wha mawina e nisi fo I o te mani o le atu o tusi ne iaso. Ia o le ali o le utele le ite sa tu ia tua fo na fio anga whalwha. Ia na ia tauina le soeina le nofoanga tonu o tonga o lo o ta oto aia la tui vangia le uso o lo tui tonga tala fi ia ma le whaupunga la na whai mua e o tonga ia na o mai le utele le ite ina ia ta watu se mea o iloa e le utele le ite o iai la tui vangia ia na whaatonu le utele ale fai le kui konga fa foi uma mai tanga te Samoa la I tonga ma mai ele le iele ia ona fa penale ona fai ai na taulo le le utele le ite fai le tui tonga ina I le vao le alia ala tui vangia malona e nai e o tia I lato no ki ai o pule no o no le mafuanga ua mana tua foi a o Samoa tonga il temi ai le tulia e tuna mafata na longo tala loa ia tangata tonga o lo itutuina Amerika Samoa I nei ona po o lo latu tai o le uso o tui tonga tala I fei o lo na uso la sa tai ia au tau tonga sa I le moto salaia o lo na ingoa o la tui vangia na mautala mai loa na mau aloa I le moto salaia ua tūlia tala I fei ma ona tangata e tuna mafata ta pena lo fo I la leo ese ala tui vangia e ma ona tangata leanga ina nei whaatonu mai e tuna mafata ia le toa o Samoa o lo I fo I le moto salaia e suafa ia fua autoa ona fasiotia I fo leo lata ma fuanga na o leo ese e o ese la ua matua mawhana ia ia le mawhutanga la tui vangia mane te mai tai o taurosi lea na ngata le langai no le ia al fala lave o le fo I fai le afea taurosi mane ko Samoa ia
ia ona whapena, whaalonga mai la na tui vangia, uoti whaatua, ia nga koe fo i role i Samoa, nga ngau pea le loko ia taursi. Ia watula, o whango ngota ia li i fo i o tamba wha moi moi na ia fua autoa. E pe o la uaia e tausia ma vaia ia taursi. Ia ngaru leo la mai le po, ma vakoia ma kaursi. Lea la moe taursi i le fue, i le apitanga. Alu le fai. Saulo leo le fai. Tau mai i le to lua lea, o le malanga la tui vangia. Ia, o ngā pu e rore a kongi rungo va. Ai fai atu le to lua, ka ko oe mai ka ursi i lai moe le fue fue. E pe o le silna i ngō le ia, o le moe le fue fue. Ia, pipi i mole ele. Fa sol a leo i ngō. E fa apela. E o atu i tonga. Vai atu tui fit. O le mokua i kuikonga. O le mokua i la le leia o le tamaita. E fa kongoro le avak. A mai e fai mau ko lua i al kamai kai Samoa le na. Ona le fia lo le o la tui vangia. Oita. E fai mai la le tala. E fa la tua ia la tui vangia i tamaita i foi o le mauta. Ia o nga korokoroange leo o le tamaita o tauolosi. Ia, o nga fai leo o maafukanga whapenga ama. Walo alu lava, wailoa. Ia ona tupu te leile o leita. E peta iane. Ua whiwa la ia. Ia la tui vangia e toi tau mawhai e whaali leile vālea maluna uso le tuitonga. Ua le mawhai lava. E o ai whaalo longa māwalulunga whaatonga ia. E kau ai whafo e talo i whei. Na tonu lo le manatu o la tui vangia. E sili ai le sola i se mema mau. Ia ole no fuanga ala na mawhauwhauina e la tui vangia sola i ai. Ole sola lo i le langi. Nā la na pule i luna ola. E whaatonu ia anga kama e Samoa ia ngā waku i konga. Eli le pū i le vāo o lona alia. Matau lia fo i le alia le vaa e lua i ku. Ia ngā eli lolo. Ia ko i ai mare wakongi. I nāla na o tia. Mā salomia lo e le tuitonga. E le isesi o kanga ka Samoa ia i konga o fasi o kia longa uso. Ona ua fuā o la tūrotu. Ia i le whaau i la kua i le King Samoa. Polo ina lo le mūru whanga. Nā la le na mafua i le i whonga mua lea. Ta siela ma tūlanga umai pe o mitara noa ina le tenu mo. Le la ua mai le sa ilinga ia le utele it. Ia ona ta urole ia le utele it. O le o mai la o le tonga i Samoa. Ia e pea ona tau avatusi na whaao i oi atu i lo tōwhina ngalo. Ona e pea fōringa mai o lo iai nisi o lo tāo fia. E le fia le whaanongolongo mai o le o ale tala no i tūranga lea. Ona e whaapea e a fia te lea i o la ainga. Ai e te auraia. E te tau ona mita ai. Ia e whaamalulua tuela solina. O ina tōnu ale ngata il tātou tala te tauna soso ai. O ngā whea lao Samoa na fo i mai ai le tonga. Ai se alawa fo i o whaawawai ma tā ua ole i e tonga. Pe ana whaapea Pea whaapea la o se ie na a Samoa na watu anga i tonga. Awa o tau o fo i lea tunu. E tā uala la tu tau vala le whainga ole i e Hamoa. Awa e pau a le tūlanga māua lunga i le ngā osia tamaita i o tonga. O le la tu siapo. E pe e whaalele leite lele. Ia ona e whaale maua ia la taule. E moni ai maua. Ai o tūlanga o mea kau langa. E malo a kākou. E leo se ia mapunga i lunga o kākou. Wala tō i loale e se senga o le whaatino ina o whaiva. Lea la e whaapena atu ai a Selina. Se i longa le leo na mautu le whailo inga mai la tō lo tau tau fio mea ia.
ia ona tatuanga i lole walo fina mai fu isa vai ola konga kaunga kuele e konga ia le pe foringa mai le tala fa a tua ia ola ko fo inka u kuele ai se i longa le leo na masuinga mali e fe lo inga ma nei fu tina ma tutu ia ona tatuanga i lole ia ai o se so swani vai ele si fonga le tai fo ona o le tele o nisi ala nga upo le tunu ele o le tele e fa le tele ai e ala nga upo e le manuia tala fo yo mena tutupu ai ai u mafua ona o se langona me se manatu e te tawana avatu e se so swani ele si fonga le tai fo ona e sa o whaanongoina i taimi fo i o whia ngai si o mātou a inga ma puapua ngai ala ili mori uti. O tūlanga lana. O ana ngā upula e tolu manatu e ao na batu ese leanga e yeile le talai e mawai a upu ia. Na whao ngā maila ina ua fai whaalo longa. Ia on whapea mai leo le tūla whale na tū mai le tō. O ngai, wa usa o tū tō o le mātou ainga. Ia. Ona mawhia ngai lea ma le tūla whale fo iyo. Ua e keu, ua e makeu, e whai, ua e mawhai. Pai asi li lia fo o la ngona. Ai, wana ngā upuna e wha malulua tu fo ima wha poi le li ai le tātou wāno nofo Samoa o na ole ātou talangia ala ngā upu ia. E matu i eise so swani. O te mātau tia wha tulau. Ia. O leisi ala ngā ipa. O lota lima lava e pa i aisi o tamata. Ia. E pe ora ngā upuna o lewa ka pena i eise wha moe. Se avatu i eise so swani. O lo i eile pese more mana. Ia. O le a vai ai foi. Ia. Si maila i eile wha fo.
Ia. Whaamari atu e te vise. Ia, ona e ua sia ke atu nele pesena e talo sanga mai e. O kiki a varu minguki. Ia. Ai. Ia e iwa minuti. Iwa minuti le umi o ka pese e te vise. Ia avatuia na se vaenga whapena e tali ai le te talo mai. Ia ai. Ole asi i le anga e lo to e umi fo se temi o le tātou porkalame. O te ne mai loa i le ni vai tau. Ia ai o le pule a le silsili ese. A wai e whapena i le soifuanga. A inga uma o le atunu. E au le tauola e au fo i le whangota. Pei o upa. Pato a te watu i le vai a so uma vai le isi maliu. A ku fo isi maliu. Ia a o le fo i la ua longa mai le isi maliu. O se tina la ua maliu. Ia e maasani au na awai mai le tātou porkalame. E o fo i la i lo nalo. Ia ana le tupu ai la le whaala velambe lea. E manu o le fo i e mawhika mai. Me la lea. Ia, o le asi, abatu asi na mawhana whana. E ui lava fo i o nei. E a awhia i tele fo i le nei tū. E i tūlanga o whaala velambe. Ia i le maliu ma le asi e singa le maliu ma le oti ua. O mai fo i le ni wā tau. Ia. Ai. O mea lama tātou te fia ma oli masanga vivi i pe i le atua. Awa o lo tātou woti. Ia, o lo tātou manuia lea. E pe o nā o ina i tātou le tuspa ia ma a o onga o lo tala le lei. Ia, ai, e ui ai na iai langona o le whanua noa. Ona o langona lava ma le nātula o le tangata. Awa o le malanga e le to e foi mai. E mafuai lao no utia le loto. Tangi le tangata. Ia ma whanua noa. Ai, o tūlanga na. Watu ai la, ia, se wha ma whanawhananga foi. E whare tua ia tino pe taia. E tenane foi o le uso. Ia o lo o ma futa ma siona whare tua. Ia o na o sio la tina ua amia le wala aupa ia le tua. O le talo aina ia wha ma whanawhanaina pea. E mo ia e tātou te aafia uma e le whana velave. E pise i o le mamafa o lo ina. Ia ai o wha ma whanawhananga nei. A le whariwa lesi o le si ufonga le tai au fau o lo avea ma a le tio whaafonga le tina ua tu ua le maafutanga. Ia e teinane fo i o le wharitua ia tino petaia. Ia o wha ma whanawhananga nei. Ia la atu i le fionga i le presidente. Ia e teinane fo i o le fionga le whaatonu. Ia ma au nā le atua ngā lulue umai tutono o le nei ala leo le si ufonga le tai au fau. O sa mātou wha ma whanawhananga lea. Tu sai o maafutianga. Ia i le wala aupa ia leo tua. Ua wala au ina ai le tina. Si mai le whaafonga.
le ua tos full 5 minuti on tale o le tulaiva. Ia, o i Suasua whapenei, o le anganga whaamawhanawhana e whi mōrita. E pia o na watu se whaamatalanga. Ia, o le au nanga si ufonga le tai au fau. O si tina wa a mia e le atua. O le fia ia e whaarangolonga mai, a mai ana pese mō le manao. Ia, e whapena fo i la e si o nā alo tamaitai. Ia, ana le aila le tūlanga ua i lona tua a. Ia, se manu o le fo i tātou te mafuta i le ne fiafi pe o tūlanga la nā. Ia, ua langona i fo i le pai mai o le fo i vaenga. Ia, ma ua momoli atua i se wha mai senga, se wha mafunanga. Selina taisia, ia, ne ai e le whaina. Ole atu pole le ma whenangalo i tūlanga ia. Ai ole ai se taimi. Ia se taimi se ilonga on masuinga maadi e whenangalo tina o loo tautao fio le vaenga. Le ona whalau tele atu leo se soani atu. Reisa whaia a whai ua whai ia ma whai. Na o whaalongo e leo se alanga upulelei. Pe sa o lea so e foina man wha e moni i oe. O ni tala e peia ona iai nisi fo i o tala le atunu. E mafua o nisi upu ma muanga ngana ma aranga upu o le tato atunu. O ni tala wha le leina na mafuai. E pe fo i la lea o le upu lea. Le upu la lea e pe o lea ua e fai ua o fai o mawhai o teu i amateu. E tupunga whaatasi mai i le tala lea o te mata o tia whaatulou. E tasi le mena tupu e pe o upu ia e se le temi na whaonga ina ai. Ai o te whaatulou a e leanga e whaingata o le suafa, o le saapapa. Ia nāu lava i pāpā te tele o le tūlanga whapena. Na nofo tupu fo. Ai ona o le fia fisosoani atu tūlanga ia. Leanga e le o se tala le lei na mafua i le upu. E fau tua atua i ala. E le a whaina le momoli o le anganga whaatulou. Ai a mata lewa o te mata o tia whaatulou. Ia ona fau tua atu le whapena o lo whaliwale se o si ufonga le taia fau. Leanga e le longo le lei le whaafonga. Leanga e tasi ale whaalongo ale tangata e malamala mai. Kau le mawhau le kalang kupunga ai le mele. Ia, ai whaite te fhoi. Ia e so ona tautalangia ia vaenga. Paua leo le whautuanga e whautua ina ai. Loutou pa ia e loutou fita whaafonga mai. Ia, e le si ufonga o le taia whau e ala ilan por kalame o le saafi al whai oa. E le lei alo tātou ui le i upu whaatulou. Ai a mata loa o te mata o tia. Ia, e le paoina, e le aiaina, e le si ufonga le taia whau lo finangalo. Ai o le whautuanga. Ia, ona o le nā, o nianga le manuia na mafuai. E o fo ila, a wa alu la le tūlanga le. Ia, ona toe o lo le i le upu muli na. Ia, e whaapea la le tala. Ia ua, o fai. Ia onga whai ako leo le kamaika. Ua malie le loko le ali. Ai le malie le loko le kamaika. Ia onga whaapea ako. Sau e whai e ma whai. Whai a ua e fia teu e ma teu. Ia, tūlanga le manuia la ia. E pe ia o le tau whaapupula atu le mafuanga o le mata ngā e whaoi ngā i ni tau a fianga mani whailua inga tāua mani maururunga. E ui a lai le whaamalia ino finangalo i le whaalolonga. A olo iai wha e amata otoa upo o le tātou anga nuu. E momoli ai le nganga ua malie ona o ni whaalolonga ua tātou sapi ai. Alu ali ase nganga whaafitai. A ia alo sama upu ia. E le tau selu atu. Leanga e te tau si tupu. E te tau si tamali. E ke kausi kapa au. Ua e masani yanga tupu ma tamali.
o whapenga. Ai ānua wala, o leo ua e keu, ua makeu, ua whai, ua mawha. Ia. E le ia la lo sau i lalo. Ai le i a maia se pao mai le isi tu. Ia, o tūlanga ana e fau tua tuai. Ia, whae te lava. I le whao ngā ino o uporanga ngana. E lea whaina le momoli o le whaatulou. O te whaatulou a wāsā ma whainga tā o le nei aso. Uma, mātango fie. E le talanoaina pe lafo atu ni winga whaale tonu i lau tau ma whainga. Ai a kula ilo ilunga. O ke maka o kia whaakulau. Na nei te i au e te i ane o e lalo mōri ke kele fo i o se whare mai. Ia una leanga leo o le kako asu. Ia. O nai upu ana e pe ia o na amatu se mai vainga al si ufonga o ne tai au fau. E pule a o e lofina ngalo faitalia. Ai o upu na e watu eisi na fiso soani al si ufonga o ne tai au fau. Ina ia mamalu pea. E whao ngā ina o tū maanga ala tātua nganu. E le leia ala ka kuaru malama. Ai leanga ina nei tutupu ni pefea. Ia onga o le whai au kango. O le isi upu e pe e fōringa fo i e longo le lei. Ia ai o loo iaini winga alu alua. E whaai tete fo i e so na tautalangia. Ia o nei na au i tupu fo i a tēna whitu i tonu i nei upu. O le upu i whapea o lota lima lama e pa i a isi o tamata. E pe e fōringa mai e longo le lei. I le whaalongo. Ia e tainane fo ia i lātou e fau i la lātou whaafonga i al whaonga ino upu ia. Ai e au na whae te ia. Ia lātou wāfo i se tātou pese. Ia ona watu fo i leo se fisosoani al si ufonga o le fau. O leo o toi valu minute. Ia ona tā leo le tūla eiva. Foi ma le maualunga o le tātou ala la whanga i le nei po. Ia, alo whaaftai lo tō whita tātuai. Ia, ma le whaafwhanga anga foi. A o tautua lo tō pa ia e lo wharuarese o si whanga le tāia fau. O leo tō 5 minuto na tā leo le tūna iwa. Whaawau pēr le tātou pakalanga o le sa whia whia.
o si upu lea o le upu lea o lo talima lava e pa ia isi o tamata. E fai si fai ngata o le tala na mafuai. E pise o le tūlanga le nai watu e pēa se fautuanga. Le anga e wha alo fo ia i la tau Selina Teisia. O le a sau fina ngalo lau fitalenga sa i mea Selina. I lea fai upu wha mole se wana o se fisanga sa viliangi ai le matangiangi. Se wana o se fisanga sa viliangi ai le matangiangi. Le lei o le ase i tau mawhaiwha umatu la sia ta upulea ta alosia o e lamani a ta minute. Ia o tūranga na o nai whae tete fo i so ona fofola ia le tala lea. Ia o nai awa fo ia i la tau e tau i e na tupunga ai le tala. Ai o lona wha winga ina. O se mea ua tupu ia tea. Ai manino ni lei o lo ua uso monia na mafuai. Ia pe whapea ia o sa ia le tau matenga o si whai ngā wōlea o le ai ule lei o le a whai poipo ma. Ia peta iani. Ia o le tau ia tūlanga fo i sa tau mate i ei tangata. Ona o mea fo ina tutupu ai. Ai o se mafutanga whapena. O ni winga whapena e mafuai. O se wō mamai ia te oi. Ia mai ia la tūlanga o whainga wō i teimi o mamai. E le ai ia se whainga wō ia so o mamai. E le asama se mea fo i leo se sipai. O le kambanga o sipai. Ia e waku marekusi e waku ingei. Sau marekusi e mai o. O le sipai arengi. Ai o le tangata ale na e pito sili o na whaalea o ngā ina o mawhauwhaunga mau manatu a te otoa i se tūlanga whapena. E koe leanga i ala uo o lewa o na lua māsani ma lua mafuta o ngā o spai. Ua koe pa ia i ala lo lota mata sa avea maulima tau matau. A lo lima kau makau ala le u koe pa ia ilo. E tusa o se whaawingana whapena ia. Ia le upule nei. Ai o le tala aia. E le aia se senga ma le mata u tia whaatulo. A whai ua whai, whai e ma whai. A whai ua teu, teu u mia ma teu. E au ai ngā upu ia. O tūlanga lana. E longo le lei le whaalong. Ia. Ai a manino le whaalongo le tangata e sila fia ma mara ma lama le lei. I mea na tupunga ai upu. Ia ona atangi alea ma manino atu. E po le ale le lei o upu o laulaunga a e filo mai lo makamanga. Ia. E te lea se fua moa o le atongi e lau pepa. E kama mako kua e loa ina. Ia. E ka whai mei ke si mai ar ngā upu a maka mai whale alupo e kau i ka u. Ia. Ai o mai lo makamanga. Ele ai la ele ai se tongi. Ai nana whawhau tua tua. E whaai te iai. E pia ona avatu se vai. E pule ale tamale lo matua ia i lana me whai. Pia upu masani ele atu. Pule a stafu nei ele lalo na wa. Ai o langona na e whawhau tua tua si whonga le tai o whau. O le upu e pe ona a mai e selina. Ia o le vaai atu le upu e leo se alanga upu.
Ai o se moanga ngana. Ona o le ese esenga o moanga ngana maranga upu. O moanga ngana e tupunga mai i mea e tutupu mai i ni me faitino. O mea o le fofuanga mea o le natura. Ia, o lea lawa e a maia nei la le vaenga lea o mea o le natura o le savili ma le matangi. O le moanga ngana la le na. A o ala ngā upu. E fatu mai ini mea na tutupu i le tala wha solopito, i le vāo tamali ma tamali, i le vāo whalu polu ma tamali, i le vāo tamaitai ma tamali i o le atunu. Ia, o ni usunga, o ni whitaia inga o ngafa, ia ma tūlanga whapena e totongo mai eile ana ngā upu. Ai o le muanga ngana ai, o mea o le si o manga, mea o le natura, na whai ai tātou e le atu. Lea lawa e maia le fisanga. Se wana o se fisanga e savili yangi, ai le se matangi yangi. O lona winga. E ese ale savili, ese le matangi. Pai mawhate ita i ngā whae e tutupu mai Samoa. O le whaaputuputunga o nai savili la iti. Masau atu i le savili, masau mai i le savili, whetai ia i savili ia, ua whaisi la po ane o le savili. Oso mai malea savili, pe fia ni savili yangi, o na tupu ai lo leo le metele, ua avea mamatangi. O lona ese esenga le na. A avela i upu o, avea i se vai malu, i se whaalave lave, e whaato whamalie, ua manawa o mai le nei a inga e fia maua ni vai ai le tātou whelo inga ma le maafutanga i le nei aso. Ai whaauta. Ua nā o ne savili yangi ai le ni matangi yangi. Mea ua tua i ai a ao le nei tua le ainga. O upunga. A e mai tau mai la solina le ese senga o le savili yangi ma le matangi yangi. O le savili o sina mea mama e longo i tino. E ke vevela e te ia ua lia i mai se sina savili. O na whaapele se matalu le savili. Ai ao so whae mai lo le makangi. So le se ua pa usi o whae Samoa lea sa whaape ai le masinga le ua makausi. Onga o le makangi. O lona winga. E la po atu le matangi. Ai la ititi ane le savili. E whaatusa la whaape na ia whaaloalonga le atunu. Ua na o se savili yangi. Ai le o se matangi yangi. E ese ale angi al savili. Ese le angi mai ale matangi. Whaatusa la whaape. Ua whaamalulu atu. Ua whaape na. Ua na o se savili yangi. Ua maua awa le tau mawhatanga e le nei aso. Ua fia matangi yangi ma faufaunga ma manawa o le nei ainga. Ia ai ua tua i le papa ai. Ua whale moana. Ai pa uia le titi o panga malia ai o i tawaitu mawhale atu. O upunga. Ia po ua malia le fina ngalu. Pelina taisia. Ua umawai upo sue fuinga e wha mana malama. E se senga o le savili yangi. Male matangi yangi. O na tūlanga. Ia. O le wha whaeloa i fo ia Dave seu whare mua le ngata i lea. J. Ben lima. Tapunu anga vale. E koe maa lo lava le spai. Aui. Pea ka ika ilo karangoa mai fo i kenge i le spai. O mea moni na o le winga le nā tapunu ma reisa matala.
Ia tena ne fo le whaafonga anga Samoa o fita tapta poi mai. O le whaawingaina le nā o le upule nā o lo talima lama e pa ia isi o tamata. O le sa e whaamoe moe iai. O le sa avea mo lima tau matau. A ua koe kua i sio wa a mata ia. Ioi. O le sa whaapea oe e wheka ngisi mai lau whangau. Ai o nisi tamai te o le nu. Ia a ua koe ka pingi a o la ko kausonga. Ia. O le nei atunu. E alua ke ia. O ka whaalunga aku. Ia o maliu ia. Whanga se. O le tele i o me whapengai. Ai e mongi. E koe pingi a e lisi inkia. Whapena. O a leo se tama se tua whawhine. O se atali o se uso. Ia. Ai o loto i fale foi o ainga. Ke ia wala fo mai de sala ele por ngumle. Ma fa pena. Ai lava le ngingu ku umi. Ai e mongi. Ele o le nguku umi a lo wai. Ona mawai lo o sio talima e pa ia isi o tamat. Atalo fatu le fatu se mai o le sunga ya e tueni. E mo fatu tu ya ausa Jennings Snow. Ia o le sunga fo ile ali pule mo lon fatu tua o le EA Sons Production. Talofa. Alo so fo muia. Fa aftai le fatu se mai. Ia e ele manatu po ua. Tau no mai le nai tu o le tato maftanga wale aso atayao. Ia. Selina taisia whaftai lava ua malie fo i fisili. Wha manue tele lo fonga i le ngangana ma ia o apea lau sunga e talenga i le tato ngangana ma lo whaftai o malie ato toa. Tai whaftai Selina. Ia. O wha moe moe ngā ma e wha naunga o lo wharewa lese o le siu fonga le taia fau. Wha soa. Ona iai leo se ai o le tātou fiafi. Ona au ngā leo le tātou whaitu la le tātou te. Ona iai leo le manatu. O le ale mutai ia i tātou meo le tātou tofi. A wha pea pe o oi o le tamai tai pea. Aua e te malu ia. E wha asoa i le tupao tani. Ai ai fo i ni vaenga o le kalesia wa o le community a tātou e mamafa i le vaenga o le kalesia. Ave iai. Ia. Ai whaalonga atu fo i o sause la unga se tamaloa po se tamalo. O ke maka ukia whakulau le kaiao mareaso. Aua te malu ia. Mole fa nga sa o mai o por ka ko nganga mai mea makangofia ora mai tulanga na ai ave mali e fa talo fa tu fa se mai o tama ya anela stelin talo fa lava anela e fo to ma futa mai le uso ya Nathan after tela Nathan ai le fa se mai tamo le maroon ya ai o le tato por kalamen na o sa afir fai o nau ta ingale na o lo whalewa lese o le siu fonga le tae fo. Pa soa, pa popula, tala i atu. Ai a whapea fo e watu se mātou vai inga ai le tau malau whaafonga. Ia, pa malulu atu. Ona ua paua o se malosi ua o iai le tū papa le nei au nanga. O moli atu sina nāpi o la mātou tū papa. Fa soa wa se tau mawhatanga wha le loto, tau mawhatanga wha le mawhau ina ia mausali, ina ia mautu oi pea, ia meo lo tātou tofi. Ina ia umatua tātou au ngā tupulanga, tulau le langi loutou pa ia ma loutou mamalu. E ale fina ngalo le tua, ia umaku kako, a o waiai so tātou au ngā, ia e longo puia li, ia le pa ia o le atunu, e ala ia na tu pana mesina.
o le malia ia o la ufaitau atu i le peita le si au siva. E whaapea mai. E fia aviso latu au ngā i mea e te tauna whaatu mawina o le anganu o Samoa, o le ngangana, o le ama. Ai o le ngangana lai whao ngā mai. E le se ngangana Samoa. O la ula tau fia ulangona e koe kikia kakalia kui so ia koe kikala pepelo mau kume o mo mua ya ona kunga au ku fa Samoa to atau kitalaile i tu e o fo ila u i pese ia na umatu nei ia la onga fa ya onga ai le leo nai pa ulua mai kongu nga e le fa pena se o fa pese fa Samoa moni e le aise le aise soprano i tonu o pese la tunu tulanga na te tauna tatu fa so atu wai le mai loa kai au ia pe fa wai sa o fa pese fa Samoa au le na o silafia tulanga me fa pena ai o le muta anga le na o le tatu sa afio le fa o le so ia o le to le nga fa afte le fa fong mai ia o le tatu sa tatu pese le ia ona mulia ia tule se mato fa mtalanga ia ona tatu tau mawai ile ni Se ilunga e te mo ilo fala pe malulu te mo e mafana ia ai wa mata watu ia wa leo toi ato se minute o taimi fatapula aina foi i lunga o Facebook live o lo mfai e ona o tato mafuta au ona atu le nei fale wale si awalu to pa ia malu to malu na ele se manatu ia ele ia ona o tato tau ma vai alo ia tu se matu tala e fa fitai alo tu lango mai le ni po e au no lava male asa se faiva ma se mau ele matu ti fa alo ma au tuai lo tu finangalo ina ia mangalo so matu le atotoa a foi sa tu fa fonga mai se la fonga o le tau tamali ia matu te talo ia pa mangalo mai so matu le mingau ai o matu nganga atotoa ia a fai ua ia se malia i lo finangalo tu sai so matu tau finga mai vai ia o se vi inga le na mo tatu tua e tu sai o le tatu fai tu la na mafutai le po ata ape le tatu mafutanga ia ma fai se malolonga i lo to pa ia malo to mamalu ia malolo fa tasi malanga le leo le tua ia la fotino i to fanga ia mauai se malolonga file mu anga le le tua taita ina lo to soifua i le tae au mua awale sa pati le nai tu langi la unga ina le soifua o la ai o tatu wanganga ia walo na malo e pe o tapena mu tatou le nei foi atu no ma le nei tu langi o lo mato iai e le tau fai ui unga o le nei vai aso ia anga le mai le tua ma waso mato wola mato te au lia i foi lo mato o sa o li mai a o le nei po o le anganga whaaftai e momoli atu pea mo o tau mato te alo lofa pea mo le pa ia ua mafuta mai a o lautou au na le nei o sui foi na se Suasua fatasi mo le tatu insinia ia o le sunga le li au au tuila e pasua whaaftai sua ma te whato whaatu sa mua i lautou pa ia soifua mai manuia repo. Ia whaavavai